Kakap sun nitin in, pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kamban na dingin, ahoina sei jou lou gam chu, thisan in ahung tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kamban na dingin, lungdei lhatdam te lenna mun, lhung thei lou ka dip dam e lhandampu. Nei sil theng in lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu kangai ngei e. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kamban na dingin, nilhum ngailou Zion khopi. Ngaiyin kamau kakap sun nitin in, pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kamban na dingin. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, ko Leiset chunga hin lungmonna umlou. Tua i matalam le na, ka pi te se thi vala, ka thi le. Setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in lopla sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le go a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in lopla sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le go a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Dinmun ka tua kise bu ve. Mihem hinkho che dan ho hi ka hethem poi. Nana mu a? Ti ding he u na khang hoi lai. Lungtup sa molso jou louva, tolthing pah bang na mol hitam. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng jongle chun, na singsung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon nahin ve un. Singsung mite se lungmit in ahung lang e. Na dam lai a na toh ga ho, na laijon cheng le chun na jo, jaitha pat bang anem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun, na singsung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon nahin ve un. Na dam lai a na kitepna, na gol ngai cheng. Tuhin lunglai gel bang ada, Pakai anga somai kim ding, tilou lei a lamdang umlou. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun, na singsung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon nahin ve un. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun, na singsung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon nahin ve un. Lungmong mon lhang tin ka chon e. Lungmon na a um poi leiset a. O ka chennau gam dalhang tin che tange, kap kit talou ding. Van chiang kum ta ko lo cha. Lakha 152 i tennau leiman kimang khom in. Lungkhat cheh in i leng nan jong i kikhen nau phat a ding tai. Na khankho le na thilbol ho lhangai tah in keihon kamu. Damsel chan o sopite ho, abang khat bang mulkal dante i kimu kit phat teng ule, o kol deite, kim ta ponte. Ka pute ho, ka nute ho. Ahi, nai ti chu jong le, ka kipah le ding. Kei na ngailut thei dan hi ka vet nai le, kei sangin na ngailut thei mama ding ahi, asei ding ahi. Adin din jong lo, mama le. Doctor a kipan sa van. Hoi dai lo, kan dai. Amaho chunga kipah. Hichun tuni sopi le nao, tulai kikou jong kibol thei hi sap chu ahi. Ngailut tah tah jong kikou thei. Ajang a kipan a jong hi. Hung nung mama jong tampi agel. Amo kasa le. Ajang a vui ding jong katha nom in. Songpi a vui ding jong katha nom in. Lamlen a vui ding jong katha nom in. Abon cheh a kadei mo kachang poi. Ahinla tu le tu a laitah, lai a umna laitah. Ka upa in. Lai a kei chang tang kate. Gel thei lou sasa kigel in. Phal thei lou sasa kiphal in. Chulai a mi tampi in kilom mo nasah mi. Kilom nasah mi. Hichun. Hilai jong hi jang bol. Kinei thotho e ti chu kan seidoh nom e. Hoilai hi jong jang bol le kei. Hiche chu, ahung kikhom, khosung mi ahin, Songpi lang ahin, Hanjang lang ahin, u le nao te hi jong chu. Lungset tah a i hetthem diu vang ahung tang, lungset tah e. Kanu hi, Phaisan a kana cheng uvin. Phaisan a kipansan. Cheyang hi kum 74 chun, Cheyang gam kana bol uvin lai jong chun, numei lamkai, chule Sumching, M.E. Sumching ho tamtah khu Sumching lah ana pang in. Chule bana phat akilamchang uvin chun, Hanjang langa kahung kichon lha kit uvin. 94 chun. 94 a kipan chun Hanjang a jong, imacha ma kapang thei tapoi, KSA hi ta hi chun. Ahinla. Tuila area. Taona. Taona khat na min lai khat. Athao teni chai ngan taona a ha ko. Hichan geiya chu bol tho ta Pathen lama ana pang. Tunia hi kan sei nom tin. Lenkhom thanom ahi. Phat hi chomcha kei nei tauve, ka u le ka nao te ho, ka ji te ho, ka cha te ho, ka u te ho. Lenkhom lou tai bolpi ding ka ti. La ngailu mi ahi. Ka pa jong la ngailu mi ahi. La kisa la leng ko, ka leng le le ahi chu. La jong nom tai sahpi diu ahi. Kan dei kan ti nom ahi. Lut tah in la jong kan sahpi diu ahi. Ti chu kan seidoh nom ahi. Jan la chu khatvei abei in. Tha tauvin ka tauvin. Ka pu te jong na nga ding, ka u te jong na nga ding, na pu te jong na nga ding, ti tao kita ka tao le chomkhat vang chu, asu ahung um doh kit na. Chui jouvin, chomkhat jouvin, in pa ka chi ko, ko ka cha hin, asu nam te ko le. Ai pio le sei jong angai ding. Bu mong mong ane pu. Bu pu se a, bu a hing chu in. Apha mo, a guarantee kichai mong mong ta mo chan geiya chu Pathen in damna ape ahi. Achu hon jong, inu ipa thu ngai ding ka tahsan na ma jong hi. Inu thu pa thu ngai ai le. Hinkho sot ne ti jong chu ama chu ni ka mo thei ne. Hichu tuni in, ti jong le, sei ding tampi ka nom. Adin le kei jong, ka mang ja jing in jan thum tabang a khong a pei ta. Jan ni khat vin lang chun, Hanjang a ka chi, ka upa in nang vai ve de ti chun. Ka gingmo thei ma jan jan in ka hung thei nei pei thu nei ta. Ka khohsah mama jing, jang khoma, jang khoma, ei jing, ma di thu na. Na thanga ka chi na, i bu ni hon ta, i me te, i bu ni. Kitha hon ji hon. Ka kile ka na ji. Ama dinga chu kou lou thei ka hi poi. Kou te ja nam khat ni. Jang mang le le na kou le ti tamtah ka ja ji. Lungmo ja sa nei thei u hi. Ahivang a mo le jong le cha hun ati ji ve nei le. Kikou nom ding jong ka tahsan ken jong. Ipi jong ipi dih poi, ipi jong ka neh sah jou dih poi, no a sanga chu mi mo thei lou. Ahi jong le ama ni kou nom khat ni nei a chu kei ka min thei lou. Mi chang ki hi, chi thu ki ki ki. Sama. Akipa na ka bol poi tu kum he ni hin pi te, te ti ka ti na ka ti na. Ai hu jo ta poi le la. Ti ma chu hi. Kum le da min ka ti chu ha dam jo ta poi. Ka ti program nei ta. Ti chu, ka nu lou chunga hi, lou na ka sei thei talou ding a chu. Ipi jeh a lai a kin kibol ham ti a, lungset a ni het chen sah pi ding in. Thakhat ahi soh kei ti chu, u le nao hung kikhom ho jouse. Ni het pi ding in, kahung tauvin. Mabana, lungsei masei umlou ding in, Jesu min in kan tin soh kei uvin ahi. Sei ding tampi lam chan chu, sei ka theng ka sei khel ka sei va ama le. Ngaidam tau, ka kipah e. Ngai chem to. Chung Pathen koma i chen khom ding. Koma i chen khom ding. Vo Eden khompi thar. Vo Eden khompi thar. Khompi thah. Tahsa dammo in aumin, kapate ho, kanao hi, kapate ho in kanao hi, Jangbol hi ahin hil uvin. Napi adammo e ti, napi ho chun, kapusu in lang, ilanga kiho na langa uvin e tan, kakiho u ahi. Ahile, ama jong ache phat na hi, kapate hin, ngai ta din chomkhat, kihouto ta diu hite ati. Ipi ham, pu ding ham, ipi ti ding ham, amaho jong chu hi, hi na chu, Pathen kum sing dola chu, mihem kum sing dola chu, kum tam ahi ta jeh a chu, amaho jong hin, damthei lou ding ham, ti dan a chu, agel u hin tin. Hinlah kihon ka langa jing lai tah u chu, kipusu hen lang, mihem chu, ithi le ihin chu Pathen khut na ahin. Hospital mun hi kithot hen lang hile, Pathen in pha asa ahile, hinna akigin a le, damsel in kimuto kit thei intin. Pha asa ahi a le, ahinkho jong hi bei thei ahi ti chu, kana gel u ahin. Hichea chun, kanaote ni, Chongbem ahin, Lhingcha ahin. Jangboi chu la kapa toh, kapa hi toh, hinkho langa kapa hi ho toh um tauvin. Jan ahung sot phat hin, kikhop hung kikhen ta, nute kikhop hung lha hin chun. Keiho jong, kakihouto uvin kapi hi, kadallut tauve. Ahijeh chun ama hi houpi thei be lou hi talou ahi, ko jong het talou ahin. Hijongle kalhun u chun houbung mipite in jong ngailut neitah in, taokhomna ho namanpi uvin ipi ipi ham, houbung a jong vetna, damlou vetna ho jong chu ana nei u ahi. Kapa neo ta, kapa gin toh hin, kajite ho toh, kanao toh, Jangboi toh hin. Kapolut uvin i admit tauvin. Hijeh hin numei ho sese jong chu sum le pai nei jong kaum lou ahi, ngailutna jal a chu aumlou jong um thei ahi. Chuchu kaphondoh nom ahin, kapate chu ami mo e tia kasei hilou ahin na. Lhahsam lai le numei hijongle insung mi chu ipate chu kithopi thei e tia chu kahin sei ahipouve. Amaho chu imacha ahipouve tia kahin sei nom ahipoi. Hiche jeh chu chanute, atute kihi jongle, chanute jong chu kahi hi, keiho chu atute kahi tauvin na. Atute sese in khatvei hepi chu jan leu hen ipi jong khoh ham. Ahung damdoh jongle kipa um. Adamdoh louva jongle Pathen phatsah ahi tia chu jong kihouto uva hi. Kahin jansah u. Sum lang mo pua chu Chongbem hi. Ama hi alhavang pen, ama jong hi ajin adalhah ahin, achanga cheng ahi jeh chun ama hi kipeina vahpil din tin sum lang dinmun chu ama hi kamopoh sah lhonin, sun le toh hin ama hi kamopoh sah lhonin, doctor te ho hung phat le ama na vetkol ding, jan le agipi le aboipi chu kei le kanao hin kakilha lhonin. Kapate ho jong ka u te, ka Manglin te, ka u Chong ho, neinu ho jong hungin, kapi le kani jong ahung jin, kanaote adang dang ho jong aboncha keiyin hung soh kei jin, hospital a chu kinei le kinei lou ikihulum uva le hin ilungmong ahin, hiche jeh a chu, chulai tah a, kana umpi lai hung vil ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, kei kahi le, atute lah hi atahpen kahi in na, phal hoi hoi khulhing kahi e. Adang chu kanaote jong chu atam nai, amin chet hin pha jou pon kate, 11 lang kahi ve kapi min pu hi. Hiche lai lah chu kei hi atahpen kahi in, atahpen kahi na bana chu kapi hi khatvei beh hi kajan na pha heta kanaote toh kithoa kabol u ahi na. Kapate jong chu anei poi tia jong kasei u ahipoi. Amaho chu alungdon na khat na kakithopi thei le ta chu pan kalah u ahin. Hichea hin kahin jan, kahin jan uvin, jan le hin, kei le Lhingcha hi jan le hin agi kakilha. Ahile ka u te hon jong jan le hung toupi jiuvin, kakipah mama jin, kalung among jin, ama jong. ahung ham thei doh in, kul le kham ho jong ahin he doh in, chun, Happy na dam ding tai, in langa che diu ahitai kati le, akipah kei jin. Chun chu, khosunga hin moulopna hung kinei kit in, moulopna chu, mounu te lhunna khat a kahi jeh chun kei hi, dei bangin phat kala thei kit tapon damlou vetna langa chun, kapi chu dei bangin kagipi kit thei tapon cha, kapi aneo pen hile kani hi, keini, kei le Hlimcha kahahsat tum huna chu, amani hi kagisah hun hi, kakipah mama jing, amani jong, Moreh a pat na hung na chi chu ahung to khang chu, aman tampi na kalah pi hun hi amani din jong. Hichi chu hung hung lou hile, hiti lou hile, amaho jong kimuto na va um talou ding hi in na. Hiche a chu kapi chunga hi, ipanna thei chan a pan ilah soh kei u ti chu kahin phondoh hin tin, chule, kahin pohdoh hin, kapi hin. Chochong koma um nge, Chongbeng koma hin um nge. Ama koma um lang themkhat pha diu ding kahi ti chu hi in. Ahile, an pohto chun kei jong chunia hi in a kam lou hi, class a kakon hi kei hi sun le natong jing kei kahin jan le hah khovah ji kahi in na. Ahi chunia chun natong a kakon hi in kam lou kah chun, Chongbeng umna in a um ding chun ahin pohto u le, hiche lai lah hin um thei ponge, ipao kibahpi lou lah, atin ama hi chih nei kit hi chu. Cha hin an pohto kit uvin Hlimcha, he u, he nao lai ivet le, he nu toh Chongneo, adammo a um hon na hile hin, hithei lou ding ahi, eihon ivet kol diu hin, nang in a kana lhun uve tin, aphai, nana lhun u le aphai, kipa um e, ka in jong amu kha nailou ahi, na kathahsah khu, kalutna jong hung nailou ahi. Achun lha chun hung lut chu, Happy, hiche hi kei in ahitai, nopna sah lam, ken kakilam ahitai, tua hi, kana lut thah pan pan hi kati. Hitabang hi nangin nalamdoh thei ham tin, kipa um e ati. Hiche chun Happy lungmong sel a nam ding hiche hi, keiman phatea kajan ding, kanaote toh kakitho kit uva, kajan kit ding u. Kanu jong hung damdoh intin, Chongneo jong hung damdoh intin. Hiche phat le chun thakhat na i um diu. Nanop jongle, Lhanjang nanop jongle iche kit diu ahi kati in. Ama hin Lhanjang a neipo uvin ati ji in na. Kei chun nadam naipoi, nangma le nangma nakisesah thei naipoi. Nakisesah thei phat le, iche thotho diu ahi kati ahi. Ahile jan hin kahung lut hon le hin, imu talou ahi ama hi. Hin, silo ka imu thei hi a. Ka in a neipui lou le, ka in a neipui popo le, kadam ve tai ati. Happy hi nge, kapui ding ahi. Tun vang, najun e jong ken kalhep nalai hin, nadin ding natou ding jong kakai lele nalai nahin. Hiche hi kasei hi ngai phot phot in lang, nang jong lungmong in kichol in lang, hin ne, nahung dam phat le, kanu jong hung damdoh intin, Chongneo jong hung damdoh intin, nakimuto ding u. Chomkhat nom ding aban le Lhanjang lang iche diu ahi kati le. Jan a hi imusah thei lou ahitai kapi hin. Nang hin jou jou a neibol dan ahi. Hitia hi vaitham dan sah ding iti ahi. Ahipoi Happy, nangma le nangma hi nang kisesah thei phat le, kapohto thotho ding ahi kati le. Achu kachunga lunghang in hibang season kei jong hi, jan a hi imu lou kahi hon tai kapi chu hon na. Ama jong imu lou, kei jong imu lou. Ei chu la ni kihou thoi ti ja chu jing a hi song hi a kaphone kit hi ta. Ahile jingkah a hi kanao kaphone, Jangboi kaphone. Boi, Happy ni tina sei e, hung tading e in a kati in. Ahung in, kakihou hon na le, in a hin thah lut ding la, nang koma um ding la, adamlou henu ahin, Chongneo adamlou thum tahtah kisuto ding chu ahahsa in, ipi hijongle hepa hi phone hi tin, in a ila um tin, ikoma nai tin kati in, kapa hi hin kaphone le, ahung thei jan e hepa kapi hi kitai e. Chomkhat hi nangho nahin vel lou le. Jan le chun kihou jong hung jiji nau ding e, ipi jongle sisah ding kanao hi, kin jong um in, kanu jong um in, hilanga naote adang dang ho jong, Sesei te nupa ho jong um in, tahi kakihouto. Henge, kapohto ding ahi ati, kapoh ding chu chun hoitah in kajan uvin, kapi jong hi. Lungkim nante kati hi, hichan a kipohsah kingailu ahi. Pathen in mihem hinkho dipte sa chu hon hin, aphat chu kikhin chun theilou ahi. Hiche jeh hi amang lunglhai sel in te amai jong avahsah in, kakipah in. Tujan vang chu kaha kahe jing e kei jong. Ha kakah e, ahivang a chu jingkah lang kakah kit e. Jongle ama hi akichol nom ahitai. Kahi kalah ahi in, Tun jong ka naote hin lang koi jong le he ti hi, ahin jong genthei tai, alhasam nei tai. I dalhah tauva jong hin tha ga hi bol tapou te, ti ka seidoh nom ahi e. Ka pi chungchang a naote toh ka panlah dan u, insung mite toh. In ka hung lhun kit u hilanga hi kim ahin, ka naote jouse hin, ka nute ho jouse jong hung kit uvin na. Angailu lou khat cha ki um poi, ka nute ka pate ho jong abonchan ka kitim soh kei uve ti chu ka hin phondoh ahi, ka pi lung chunga. Ama kana jan nau le kana boipi na ho, i ngailu ho hung kalson ho jouse chunga, naboncha chunga kipa thu kahin sei, kei seinom hichan chu tante, ka kipah e. Pi Phalhoi Haokip lhahdohna le vuiliamna kin gon. Anikho hi tarik 1, alha 5, Thursday ni ahin, amun hi Papi Jamkhogin in, Matalam Land. Aphat hi 12 hung hintin, 12 phat hung hintin. Ama hi apen kum 1922. Athi ni hile, hichea hin date 1 akijih vang hiche jan lhah joh hung ding ahi. Hiche 30/4/2025, 9:30 PM hung ding ahi. Kin thempu hile Reverend Seimilian Haokip, Church Pastor hung hintin, phat vop ding, Pu Hemkhosei KBC Treasurer, phat patna taona, Pa Hemang Houbung Treasurer hung hintin, houlim phat akhatna chu Pute, Pu Jamsei hung hintin, nina houbung te, athumna Village Authority ho hintin, alina chun insung mite. Imuna kona lhahdohna le vuiliamna kin thempu pa hintin, lhanmuna thivui kichai teng le imuna maicham semna um ding, cheng chu kin thempu pa lamkaina hung ding ahi. Chule, Pi Phalhoi Haokip hinkho thusim chomcha hin sim kate. Pi Phalhoi hi aumtalou Pu Letkhothang Touthang le aumtalou Pi Hatdei Touthang Laigilga gup lah a atahpen ahin, ama hi Pakai kum 1922 kumin S. Mollen, Ukhrul District a ana peng in ahi. Chule, Phaisat Vangkho a Ukhrul a cheng L. Pu Thangkhojam Haokip le Pi aumtalou Paojaniem chapa athum channa Pu Sokhojang toh. 18/7/1947 in Reverend Thangjang Minister hinan dan ngai in ana kicheng lhonin ahi. Chenkhompi Tangkhul ti tautin, ho toh lungmonga chenkhom thei ahi talou jeh in 1965 kum in Ukhrul District dalhan, N. Phaisat, New Phaisat Vangkho, Churachandpur District ahin jon lhon tai. Phat chomkhat jouvin pu le pa phatsah dungjuiyin Sehjang kho sem dingin 1974 in ana che lhon tai. Khothah sem ahi lhon toh lhonin, hahsat gentheina tamtah thoh toh hinkho ana mang in ahi. Insung ngailutna jalin sum le pai hikhen chang le mim hijongle kiphal tah in ana pang jingin ahi. Dei banga Sehjang Vangkho a chen jou talou jeh in 1994 kumin Lhanjang Vangkho a acheng lut in ahi. Chule ama hi ahat laija ajo chana houbung sunga nute treasurer ME member in ana pangin chule tu ahat lou nungin jong Tuila area taona mol a Saturday nisih in ajo chanin ana kalsongin ahi. Tahsa kum tam nungin dysentery sungnat titautin ahin phah in dam ding deina in date 8 alha 4 kum 2025 nikho in District Hospital lut ahin. Hapta khat hospital a jen ahi nungin doctor a konin date 22 alha 4 kum 2025 nikho in discharge ana hi in ahi. Check up ding nga jing ahi lai jin vangset umtah in date 30/4/2025, 9:30 PM in angai cheng dalhan Pa Komjon in ana thi masa tai. Chule aman adam laiya ana deilhen chu ahile, Nilhum Ngailou Zion Khopi, Lathah number 203, chuchu ahi. Chule ama penpi asopi khatna chu Pa Dokhojam, abana Halkhothang, Phaljanem, Pi Hathoi, Pu Jamsei, achate le khatna Jamkhai, Nemkhohat, Letjathang, Deilam, Jamkhou, Jamkhogin, Seijathang, Thangpao, Thangsei, Nemneilhing, Jangkhomang, Deikhuting, jite min hin seidai in tang. Atute amin lo ho chu ahile, Hoikholing, ama hi wife of Upa Seikholen. Hoikhoning, wife of Thangmang, Hoikhovah, Hoineikim, Hoineithem, Hoineilam, Hoineihat, Hoipichang. Hichu atute hi. Hichu ama program chungchang a isimdoh thei u hintin. Ijemtia le hi kitoh lou behseh um kha le, insung miten jong avel a ikihetsah dingin jong kahin teme. Kipah e. Hepna tui long jongle, kicha louvin ben pon lah chu jon jingin. Hung kile kit thei nahi tapoi. Van mun theng nom a lengte ho chun. Leikang na hi hin veuvin, ahin sang uvin, akhut jet in. Pakai Christan puilhung te, gol hin ven pon lang na masa. Leiset a Pathen jal in kum 103 eihin peuvin. Langkhat a ingaito le, sit umlou beh tia jong sei thei ahi. Ahivang chun, sot a eidampeh jongle insung mite, houbung mite, aval tai ti ding koima sa kium pon, hijongle tunin kham theilou. Pathen thilgon nungvei a lhung ahitah jeh in, hiche kin a, ama ngailu le insung mite, houbung ngailu a hung kalson ho jouse, phat masa penpen in, nabonchauvin, kajana kangailutna salam kahin peuve. Khosunga dinga, chimlou bang le, ngaikhop lou bang tobangin thinan eilhun den uvin. Eiho doudal thei le, haitan tia kham thei hile, sot a ikham tah diu jong tahsan aumin. Ahinla hichan gei thanei nei jong chu inei lou jeh in, tunin kiseimo lheh jongleu hen, ahiloule jan a ho a hi, aden aden in tamtah hi ahung um tan. Adehset in Pastor pa lamkainan Board of Deacon ho jong program si khat matah jong hi aboi gam tan. Hiti ho pumpuma phat hung kitol jing lai hin, mipi ho khetthemna akingaichan, chuban tengle iponkhom nau chunga jong hin kipa thu akisei in ahi. Phat hi nilhah lam sei thei hilou jeh in, aphat dungjuiya hung kitol jeng ding ahi jeh chun, hiche houbung program secretary pan ahin sim lhatan, hiti phat teng le hin program a ho bou hi hung kila ding ahin, hijeh chun tu hin houlim bol nom, phat mang nom ho ikihetsah uva, phat iman thei u ahi ti jong chu kahin hetsah ahin tin, tu hin hiche toh kilhon chun, kei dinga jong Tuila area upa ho lah a kasah tah tileng, angaima jong um mai thei in tin, ahin hijongle angaima ho a kingaithem in tin, kasah tah Upa Khelkholet Thangjang Upa Pun, aman jong phat chomkhat kamang nom e ti jeh chun, tuhin ama phat mang dingin kahin kou e. Tuni hi chomcha khat beh kahoulim lou le, kalungna chim lou ding ahi, chujeh a kei jong Lamka lama kagache. Jani a chu katun dan le, tujana chu thu kaja ahi. Kaja ja chu jingkah go ju kit le, koima kivahdoh theilou, tu kong phat na chu hung tu ken tun kahung hungin, ipi jongle tunia Pi Thalhoi vuilimna hung ho jouse le insung mite ho, nabonchauvin Jesu minin chibai kahin bol uve. Amani hi, kei hi Lhanjang ECA houbunga 82 kuma houbung lamkai hina, upa hina kana chan ahitai. Chuchu bana amani hi 94 in Lhanjang kong hung ahi. Chua kipat na chu amani jong lunglut tah a, thanom tah a houbunga hi hung pang jing ahi hon e. Pang jing, chapang khangthah lai hinkho hin manga hung pang abang hon e. Asam jong akang hon tan, tehse jong ahi hon tan. Christmas iman jongle athanom pen, ipi program iman jongle athanom pen. Chule, adang dang ti talou. Thil kiti jouse gel khoh ahi hon in. Ima jouse ngaito khoh ahi hon in. Hiche jeng suh hilouvin houin kai jong gel khoh. Thanopna kiti popo gel khoh ahi hon in tuni hin. Ahi ding dan a hi kaga gel lai le amani hi Lhanjang a tehse teni hi kivui le lungchim um ding ahi. Lungkim um ding ahi. Ahinla amani hi eiho khosa dan le i custom nei dan u hi iti tol ham vang a kithei poi. Ahilou theilou in ahung um in khu. Amna lala hon asotna pen jong hi ding kagingcha na khu a um hon talou hi tunin, ken jong. Amani chunga hin pohnatna lentah kanei e. Hichu. Ipi ti ding ham. Ahung dammo hon jongle. Khat damdoi neh ding sangin kei joh chu in gel khoh joh nen. In ngaito khoh joh nen ahile chuchu tunin kho kasah len pen tah vang chu ipi jongle tuhin amanin ani hon a eidalhah hon chu ahitai. Achedoh masat honin ahung hung kit in. Amin in khu ahin mu tan ahung hung kit in. Lhanjang ahung gei chun akipa dan dan, akipa dan dan. Tunia van gam a ache in jong hichan gei khun kipah ponte kati e. Mihem khat ahinna ahung kikhel a, huhhing ahung chan a, ahung kipah tabang bang a chu. Hiche nikho a jong chu kipah ahin. Kaga gel a ahile tunia hi. Ka gel a ahile. Jom in, ka Pakai chu kamit tah a kamu ding, kamaichang tah a ama kamu ding. Chua chu alungkim ding dan asei tabang in tuni hin ipi hijongle ama jong hi Pakai koma kipah ante, ti chu tuna kahin seidoh nom ahin. Kan khote ho. Hiteni in kho angailut hon dan chu kaseidoh nom ahi. Hanjang kho angailut hon dan, houbung angailut hon dan. Mi achengte ho sanga jong angailutna kakoi chu o. Kho kasa dan khat. Amani vang hi gelna dinga kalhan mu louva, alup hon lou vang hi kho kasa din pentah khat ahi, hijongle la. Leiset chu kitol lele a tuna va ivun jongle Pakai gam hung khom cheh ding ahiuvin chu, chuchan chun hin ngatang katin. Tunin ivang u apha in, ipi hijongle. Nisa in jong eivah khum tauvin. Chujongle, ju ding lai jong ahung kihong doh in tunin chu ivang phatnau lentah in kan koi kit in kakipah in. Hung kihung jou jou dinga kaginchat ahin, ajeh chu ju dan chu. Ahinla, hung kiho hi hi in ahile. Phat lamtah khat akitoh tan tunin, kiphel hoi le, Kusu Khojang chanchin hi achamkim tah in sei hih jongle. Themcha khat beh, hiche khu aboi lou pen hiche khu hi alung chang nei tauvin. Aumna mun chang nei tauvin. Amani phatna, adam lai hon a phatna beh, houbung mite ho le, hite hon nahet diu jong chu kanop ahi. Keiho jong tuni chan geiya hi kamangngil thei lou ahi. Ateh hon vanga, nungah thah tabang, khang gollhang thah tabanga, thanopna hinkho anei hon le, tomngaina hinkho anei hon le, Pathen ahouna hon a, thanopna anei pen pa hon chu tuna hi, hiche va jong hi themcha khat kaseidoh nom ahin, ipi jongle tuni hin ama chanchin hi kisei ding le, chim thei lou ding khat in aumin. Ahung nukhah chun, apa ho langa hung dalha a, Kusu Khojang hung dalha a, ahung nuhung chun, aluchang anat ding jongle, eihin kouvin. Themcha khat ahimo jongle eihin kouvin. Dam angaichat dan dan jong chu, anoiya khun pharmacy jong behseh lou lou themkhat ajouvin, hivang khun lou hol a hung kun kun mai. Kaginchat lou beh in tu sung hin hiti dingin jong kagingcha pon. Ahung doh lam jong kahepon, ahi lam jong kahepon. Tunin alung hi hiche va ana lum tan, hijongle tunia keima jong kiboi lele jongle, hiti hin kiboi lele jongle, tunia pon khat kahung khu a, jou teng tale. Kadei tabang seikim kahi jongle, tunia chang khat kahung houlim hi kei jong kakipah in, chujongle, kalungna asim tai ti chu miho lah koma kahin phondoh ahi. Chuchu khatna hin tin anina a, Lhanjang ECA houbung in jong. Pon khat akhu nom uvin. Tunin amaho jong hung in tin, kei phat sungin amahon jong pon akhu nom uva le hung in tin hung khu le kipa um inte. Kipa um e, tua pon khuna kahin khu bompi pa chu kum 2018 na keima ka pension ding kona, akhel a kilhengdoh ama chu ahi in tuna kahin seidoh nom ahi. Chuchu hin tin tunin imacha bol ding dang jong aumpoi, sei ding dang jong aumpoi, hijongle tunin ibol thei pen u le isei thei pen u chan chu tante. Ken jong ka it mama jing uvin. Ama hi mi pontho tah hin, kikhopna numei kikhop hihen lang, ipi hijongle, tomngai tah a, thase louva pan ala jing minu khat ahin, alen aneovin jong ka ngai uvin, ka it mama jing uvin, hijeh chun tunin Lhanjang nuten jong ka ngailutnau vetsahna in, pon khat hin silpeh uvinge, chuchu ka bol thei pen u tante, ka phat kichaina tante. Lhanjang houbung a konin ngailut thilpeh le tehse pia kona Achanchin ho ingai uvin, upa pu nasei bang chun atah hi ding ahi, hilai houbung hin aphatna, ahoina kihel lou ding ahi, ahe ding chu Lhanjang houbung joh hi ding ahi. Hijongle phat kitol dungjuiyin, ama hilai mun hi athina mun chun aum tan. Langkhat a igel a ahile chun ideidan hile ahejo houbung, angailu jo houbung, phat sottah ahin kivoppi houbung chun vui le lungdam vang chu um lheh ding ahi. Adeh chan in tu hi phat hi phat ong kah lah jong ahi jeh chun, phat chu ken jong themkhat hin jop be leng. Kahin jop be nom chu phat kibang bang ahi jeh chu hin tin. Insung thudol a chun jou tin le kapa te ho houlim nan tin. Lhanjang hi keiho insung mi a dinga, India te dinga Mahatma Gandhi chu Father of the Nation hi banga, Lhanjang te hi keiho insung a dinga kapau kiti jongle tival hilou ding. Kamitmo na jong selguh, kakhosahna ding mun jajang jong eiphalpeh u, kahsat genthei ni uva jong eikithopi u, houbung lengvaina ban khat na jong dom ahi jeh chun keiho dinga suhmil thei kho le houbung hilou ahi. Ahivang chun amaho lungna chimtah a kam diu jong kagingcha pon. Ajeh chu khobol laiya phatah keicha kei jong khothei kahitan. Hiche phat lai chun hung kisei ta didi le, kapi hi tua alim kitah khu namu a kona khu agongsu nahet diu ahi. Milen tah, mihoi tah, mihat tah ahi. Champhai a kipoh a, keiho sese hi chapang anung nunga hi vohnou kai a kakikai uva, tui lam kabol u, tui khu kakhuh u, lou lam kavah u, hita chu suhlen toulen katho uva, ama nung hi kajui jiu ahi. Ama hi mi hongphal tah ahi holin kapi le kapu hi. Ahongphal hon dan dan chu hin sei beh beh leng, lou kabol uvin hiche lai a um pa, kapa Thangpau hin alou a vasite ahat dan hi chu. Agache le akimthap khat chu kichai hi dia, vase neh jou hi dia. Hichu gamthah kibol chu, ju le va jong hat hi. Kalou gamu a kap lou lou chu mingol ahi ati chu. Ama lou mu vang a sipol a kimoh kah dan. Kalou gamu a kap lou lou chu mingol mong mong ahi ati. Ahi dan a chu kapi le kapu hi a, amani hi mi hongphal lou ahilou le mi khoh tia sei ama jong chun kei gel dan a chu angol hinte kati. Amani hi mi hongphal tah, mi phatah ahi hon. Amel hon jong hi vet nom nom um ahi. Hichun, khothah bol a kihi jeh chun hahsatna ho jouse a amani hi ding lhon ahi. Kapi hin bal ho ahin hon jin, kokai ho ahin hon jin, amin tah le abelpi a chu leitol a bora, Jang iphu ni jo pi tai. Lopi na. Lopi jong kihi ta hi. Akhangtou khat kiti ta. Lopi an pha ja va chu sun lha ja keiho chu na. Bohchate an kichu ba ho kichu a kinei ji ko ma hi. Hita chu Lamka sia jong la ahot na. Anunga hi kakikai jiuva. Tulai hin lim an kikap doh le kive mong mong le vet nom di dan dan chu. Vopi a lamkai a anunga note chi khu ichi toh khun kasit be chu kam chan dan u chu. Lamkai chi ding kum khat le Lamka ve khat kipha hin. Ei chong chu pung ni a kitho va. Tui le ba sung kidal ji ahi. Hita chu ama hi phatah keicha a lamkai a pang ahi. Hiche chu ken Lhanjang houbung ho thusei a kona themkhat kahin bel lam hin tin. Adang dang hi seinom tamtah um ding ahi, hijongle iseinom jouse kisei hen lang hile, nabonchauvin nidalha leu chun khoh kei ding ahi. Hia chu kaseinom tamtah um jongle themkhat kahin bel lam chu hin tin, isei bang chun, houbung phat ahung kitol masang hin phat mang nom ho dinga ikihetsah uva phat iman jing diuvin phante. Phat ahung kitol tah le hun kibichin ahin. Hiche phat le phat ahung kithu mai le, pi lou ding jong hah, pi ding jong hah ahin. Hia chu, kei hin tulai a hahsa kathoh jou lou ahin. Ahahsa min thohsah lou diu ahi. Hichu kahin seinom ahi, la ni sa taute. Loupina ni le kahinna ding. Gal gilum le kichat umlouna. Gamthip a konin kamu pha jou poi. Hung len pha ko. Lungmonna um poi leiset na. O ka chenna gam, dalha uvin che tange. Leng tange, thangvah sang lam jonin. Ngai tin, Jesu program jong kipat nailou. Program kiti le, houbung in ahin gu hi kitol nailou hi jeh chun. Tuin phailei na um, i sopi pau chu chun. Aman phat ahin thum jeh in, phat hung mang le, ante. Kei jong hi tuni kong kalson na hi, phaleng vai a kapa hi, achesa Pathen ni Sunday ni a chu kavui jou pan ahin, tunin lai a kanu len ahi ti kit phat in, jalhah chun kajah jah jong chun hung kalson thei kahin hijongle, in a mi ahung jui jui le, kei tom lou ahi ti hi, jalhah jong chun 12 chan lang kaha ti ahi. Ahile, phaleng vai tah a, hichan chan a kium nung a, hilai a, thina mun in kanu len, thina an lhun khum kit le, kalunggel mong mong lou hi aum thei ta hi in. Hijongle, Pathen in kum tamtah tah a kanu te ho hi jong, kapa te ho kiu ahi hin, kanu te ho jong kum tamtah tah a eidampi sah uva, hichan geiya akum ho tampi pia eihoipi jal uvin, kakilhamon in kalunggel hi akap jing kei dan in akium tan, akinui lele, iloi ipai toh akihou vangin, ahithei mong mong hen ilunggel chu. Tunia jong hilai mun a hi ahung kalson ho hin, nei ngailu uvin, mi jat sah le lhang a hung kalson, anatoh ding, akinkhoh tahtah hin dalha a, nahung kalson uva kanu len chunga naphat ho jouse nahung pe jal un, amasan nakom uva Pakai Jesu min in kipa thu insung miten kahin phong un ahi. Tunia kasei nom hi atam in hijongle, aphat pui dungjui in program kipat nailou jongle, kei jong chomcha khat beh houlim nge kati ahi. Tuni hiche lai mun a kanu len hi adam lai thu themkhat hin sei lang. Amun jong chu songpi di kaisa man in, ahin lai lai ati hin, hoilai hile, tin kan dal lut in, kanu len hi songpi a chun kapa jang ana thi a chun kahoupi in, He nu, nang jong hi, ai, na kingailu mama hijongle, kavet vet le, nang jong hi jen kita jen ding ho nei tan, hiti hiti kati le, ahi e tin ibeng jap jap in, kei jong hiche kalungthim a kamanghil pon. Ahile, kanu te ho lah a jong hi, ama hi akam tam lou mi ahi. In ihoupi a ikhat lou ahile, mi ve gige in kitung dit le nomtah a, achate ho cha le ve, mipha, Kanu te ho mi pha jo, mi pha hi soh kei jong le ama hi aphatna hi achung chun diu in kahe. Ama phatna hi ima dang jong ahipoi, ajal hei in. Mi tam tam lou. Asei jouse, achaten asei jouse, hinge, hinge ti. Kapa te tabang mang hi thong thong kit na ama jong hi. Apeng khom ngam ngam jong ham kati. Itiam khat kagel ji le. Inu chu ipa ten ana la phung hung chang ahin. Ahivang a chu kei chun kibang thei soh kei na phat dan u ho hi kagel ahile. Hiche kho kam tam in hiche kho pha hi ati ding khat cha jong hi. Kei khangdong pen lang hi jong lang kahe soh kei in. Sejang chen ahin, hoilang langa, paisa langa chen ho jong kahe soh kei in. Aphatna ho le ajal heina ho hi kana he soh kei in. Kanu te adang dang sang ama hi akam thip deu hin ahin. Akam na thip deu jeh a chu kei jong kanu khu, kanu lah a kasei in, kanu Phalhoi hi lekha ichan ham kana ti ji. Ajeh chu ama hi ken kachihmu, kasangmu tan ana hi. Kana ngailut lang, kana ngailut pi ana hin. Ahivangin ama hin kahoupi phat le khonung a hin ateh be tah jeh chun dei bang ahi thei ta hi. Ahile atute jousen jong angai in ama hi. Kamu seh le atute toh tah chu kitai, nom asa asa mi jal hei ahi. Ken jong khatvei hi songpi a thu khat kadong. Henu, nang jong hi phat tah tah na um a, namit nikho um bu thei a, hitia hi nahung umdoh hi Pathen lungsetna ichang uvin, Pathen in nanasah a, nahinkho ahung bei phat ding jongle kicha hih beh in kati. Hina chu, hina chu atin, ahile aphai. Chuchu ahile Pathen a nakingai ding pen chu akhoh pen ahitai. Kapa tun hiti jongle nang hiti hiti kati nahi, nahile. Aman jong ahi nai, ahi nai ti. Tam tam lou pe isei ho chu ngai in tin ti mi chu ahi ti hi. Tuni angai lou a nahung ho jouse jong hin. Ken sei hih jong hesa, hesoh kei diu ahi ti jong chu katahsan in. Kakipah in. Pathen ni chun kei jong lhaleng vai tah a kapa lung kana vui doh jeh u chun kalamvai behseh in. Tuni jong chu kanu chungchang hile lupna nop le imut ding nop le ilung nop nopna hi um ding von kana ti ahin, hijongle kalson jou a kahung um ho hi kagel ahile Pathen in damna eipeh a katha chau henlang kalson jou lou dingin eikoi kha le hilai a hi houlim thei lou a kahung um ding, hung thei lou ding kahi. Chuche chun kakipah lheh in Pathen in eilungset e ti jong chu kamudoh in. Chule tunia achate hin, atute hin, ibonchakei uva, hilai mun a hi inu chu ilungset nauvin, tahsa inu, napiu, ti taute, ipiu, tute a dinga chu. Ahile, ahung kalson ho, ngailou ahung kalson ho jong hi, lunghempina ineina ho hi, kipana joh le, Pathen a ama hi, lungmong tah a, akum jong chapang cha ti ho ahi tapon, kipa um lheh e, iti soh kei diuvin, Pathen min in ikitilkhou jou in ahi. Chule, tunia hi ken thu hi aning a kah kasei ding hile, tamtah hiding ahin, shortcut lang diuvin abeilam lam in hin sei kit tale. Lhanjang hi angailu hon in, kapa toh chun. Lhanjang a hin sot tah aum hon in. Achaten langa hi akikou kou vanga hung doh nom hon lou ahin. Ahin amani um nom nom na kaumsah uva, insung miten jong kihetpi soh kei a hita chu um ahin. Ahin adammo hon, aboina hon aum phat le, hilanga hi betkol na um ji ahin, chuche a chu ahung kalson hon jong, angailou ahung hon jong, hetthem theina tamtah aning a kah hi aum in, chuchu ihetthem theina diuva kagel a kahin phondoh ahin. Chule, kanu te hi, Akum u jong atam thei in, kapate tabang bang ahiuvin. Kanu Ngamnem ahin, kanu Vahkhu ahin, kanu Lamnem ahin, kanu Phalhoi ahin, kanu Lencheva jong hi ahin. Aboncha keiva hi, achate hi toh, kapate ho hi toh, akinel, akina, ahilou ahile, akibou, kium jongle, kanute ho hi nem deh u ahi. Amaho pui jang jal a tuni chan a hi, hilai mun a hi, amaho aphatna jal uva, nem deh a aumnau le, insung a apoh jou ho jal a, tunia hi, achate atute hon aita hi, sah le lhanga ngailu ho toh, kikhom khom thei a, Pathen phattheibohna kichang ti jong kamudoh in. Chule, insunga, neh le chah hen lang, sil le chen hijongle, ipi hijongle, kanute ho hin kaneo lai uva, ivet ho jong hi. Kei a kon jong chu, ahinan amaho, hilai insunga hin, hoilai hijongle, genthei tah a pan ana lah uva, thinglhang lam ana jot uva, thinglhang lou ana lho uva, pan ana lahna ho kagel a. Kathusim u hi kahin geltoh chat phat le, thi chungchang hi jongle kamitlhi hin idonbut lele hi kei jong hi. Ahivangin imacha bol thei, pe thei, sah thei, kikhoto thei nan jong nei jou jong ka um pouvin. Jongle ngailutna a, ilunggel a um ho jouse Pathen in hetna anei soh kei ahi. Pathen in hetna anei jal a chu tuni chan a hi dam leilei a ana kium uva, ana kikhosa tou ahin. Tua hi ken jong imadang jong kalunggel a hung hin kamang toh akilouvin. Ajan hi dung athai, chesa Pathen ni dung hoa kapa bei le kamang kaisah in. Tu jan lha in kapa neo in, kapa thang in hil kit in ahile pung 10 makhai la ahi. Kamang tabang ahi katina chung chuna kamang tabang in um son peh kit tan. Ei ha. Tu jan jan a tou che ding chu la, ti kati kit jingkal matan che nge kati le mi hung kit in a. Boi a kaboi jing hon che che dan in ahung me le kamang chu. Ai ya, kisei ta dam. Thinan ihi ti lhun mat jan jong kit dan in ahung um in. Ahile, hita chu lungleng vai tah a kei jong hi ka um in, chujeh chun tuni hung kalson ho, mipi ho jousen, ka lhinlelna ho jong tamtah um intin, jan lha kipat, Makalam Bulen khanglai hin, hoilai le sah le lhanga khu, ahung kalson ho, ahin, veng sunga hin, naboncha chung uva, lhinlelna jong tamtah hi um kha thei ahin, min ngaithem uva, thini dani chung ahi jeh toh kilhon in, thini dan hijongle mihem kiti chu chihthei angai in. Ken jong kabol thei chan bol inge, khuti nge, tia panlah cheh ding dan in aum soh kei in. Ahin, tuni hilai a hung kalson ho jouse, naboncha chung uva, kakipana Pathen min in kahin phong kit in ahi, nansung uva phatthei Pathen in nabohpeh cheh tauhen. Kei hin phon chu insunga ding le tua kaphon sunga kaphonna ho chan chu hintin, kaphon khel um le Pathen in phatthei, Pathen in ngaidam uvin tin, kaphon kha um le Pathen in phatthei bohpeh tauhen o. Kei phat chan chu ta. Ken, asei masa ho, sei chun sei pong katin. Tunia hin, kapi chungchang a hi kidindoh louva le, phat le nikho, achai ni nikho ahi jeh chun, thu chang khat chang ni beh kasei nom in. Kipa thu jong amasa hon asei tan, chuhon chun sei tapong katin. Tunia hi ken kapohna pen khat, thil khat ahin. Hichu ipi ham itile, katete hi pasal gup ahin, amaho hi mun chom cheh a kivui hi, hiche kalungthim a na athah pen ahung kilang in ahile, hichu kapuna in. Ajouva seisei, asei bang chun, neocha cha kaphat lai uva hi, kivuina ding le, kipa nikho a manna ding a kitin, kho kisah in. Keiho jouse hi lekha simlou kaitah chu keiho khang sese. Seh janga Khuthah ana kibol jeh chun. Lekha them ding ho chu asim lou phat na chu athem ding jong kim talou chu la na. Keiho hin night school a hi jan ni ham khat kikai a, labu Bible bu kibe thei hi chu. Hichan geiya chu genthei tah a, kho ana kisan in ahivangin kathi uvin ahile mun tina hi kakihop thang u ta chu la. Hiche chu kalungthim a thah pen kilang kapu na hi. Hichun tuni nikho jong hin, kasopi ho le naote ho. Hilai mun a kapi, inu, ipi u te, sepi um hi. Detma pou te eiho vannoi a pan ihi tu chu. Akilom lom a, aman man pa, avangpha pha, ipi, inu avui hi, ti hin, lau tin lungoi tah in ama hi kilom tah in, Pathen vahchoi la sanom hi chu ama hi. Chijeh a chu alung sunga hin Pathen vahchoi la hoitah in sahpi u tin, lam u te kati chu hepi, kum 100 val, Pathen in damna apeh a, atu acha, amou acha tampi Pathen in phatthei boh uva, imu uva, iteh, hichan geiya, lungmong tah a, i-op thei u hi, Pathen koma kipa thu isei lou uva le, iti nikho isei diu ham ti hi, sopi ho, u le nao ho koma kasei doh nom ahin. Tunin, kei tepu Phaisat a kivui jin, katepi Sejang a kivui jin, ahile katepi athumna teni Lhanjang a kivui, Tuilaphai a kivui jin. Anina pa Pu Sukholjang, Songpi a kivui, ahile hilai a tunia thi ipinu Lamlen a kivui kit ta. Mun chom chom a hi ikivui u ta chu ne. Kivuina dinga kho isat u chu eiho dinga. Alosina le chu kapona chu. Lekha them ding tah tah vaihom ding ahilou vale. Pathen in sangtah tun ding jong. Igamsat jeh uva hi mi ngol ngal chang kisu. Jongle chu jouse chu Pathen in eiho dinga mabana thilpha ichanna diu le ama vangbohna loupi tah ichanna diu joh hinte ti hin kilah them ute ti jong kasei doh nom in. Tuni in kapi jong hi aphatna hoina, ahung phalna ho jouse hi uvin isei soh kei ta. Kei a patna kagolnu ho loi, sese ho loi, kanaote ho jouse jong kabon chikei uva, lekha sim louva, ngol that that nai ta. Hinkho na kimu, kina cha puma. Ipa ten gam tundoh na dia kho nasah nu chu tuni nikho ma. Homcha ikho vai kivui vin na, ti kapohna, ti a chu tuni nikho na. U le nao helou hon na hiau hitin, alhase ho, alhase pou te tia, muna thua hichan chu kahin seidoh nom hin, kasei nom chan chu tante kakipah. Hinkho kim kit talou. Athi ni hi. Jani tarik 30, lha 4 kum 2025, apha le le pung 9 makhai chet a chu ama hi ana bei ahi. Kin thempu hi Reverend Seiminlen Haokip, Church Pastor, Mataram Leng. Phat vop ding chu Pu Hemkhosei, KBC Treasurer keima kahi tan, phat taona Pa Hemmang Houbung Treasurer, Houlimna phat phat mang ding hi, akhatna in pute langa konin, Pu Jamsei hung hin tin, abana, hung te phat hung hin tin, aban teng le village authority ho phat, chujou teng le insung mite phat hung ding. Hiche kichai teng le in muna kona, lhadohna le vuilimna hi, kin thempu Pakai lhacha Reverend Seiminlen aman hiche kin chu hin lah ding thu hin tin, aman kin hin lah teng le, anun chan lang geiya dinga ama phat hung hin tin, chujou teng le hin, thivui lhanmol a kichai teng le, in lam hung kinu le kina hilai a hi maicham isem khom diu ahi. Hichan chu Pastor pa, kin hung kit ahi. Keiman Bible chang kahin seidoh nom chu amasapen akhat channa hin, Psalm 50 chang 11 hin, genthei hesoh nin kahenga hung tauvin, ken nahuhdoh inting nangin neichoi a ding ahi ati. Pathen in athu phatthei boh hen lang, igenthei ni, ikah ni, ihesoh ni a Pathen koma tao hi, Pathen phatthei eiboh a, huhdohna ding lampi, lungmonna ding lampi, phatthei chan ding lampi eipeh ding, hiteng tah chule Pakai ama chu ichoi a ding ahi. Ani channa hin, Isaiah bung 40 chang 6 chang 8 chu ina hin, ogin khat in, kholhang san in atin, keiman ipi pentah, ogin chu kholhang chu kasat ding ham tin kadong e, ati. Tahsa hing jouse hi hampa tabang ahin, amelhoina jong lou jaova pahcha tabang ahi, atin. Chang 8na chu ivet nai le chun, hampa vop jin, pahcha jong apul jin, Pakai thu vang tonsot a um ding, ati. Tunin pahcha toh kitekah ingaitah u ipinu hi pahcha bangin gop ta jongle, tonsot a hing jing Pathen thu hin nikhat teng le loupi tah a kaitho a um a, Pathen tahsan chate jouse ikimuto uva Pakai ma-anga cha khat hina ichan diu ahi. Pathen in athu phatthei boh hen lang, tuin Pa Hemma houbung treasurer in phat ho jouse Pathen khut a pehdohna taona hin manpeh u hite. Taona mang ute. Van le vannoi leiset hin sem a, chule keiho jong eisem uva, hatchungnung jing ka Pathen. Kanu, kapi, eidalhah nachung uva, janlhah a panin, phat te ho kahin mang uvin, jan khoa kei nangman eipuihouvin uvin, chuteng le tu phat tah a hi, kanu, kapi u, vuilimna kin phat te ho, kapat thei tah jeh uvin kakipana min kathangvah e. Ka Pathen, hiche vuilimna kin phat kahin man sung uva hin, hung houlim ho di, hung houlim ding ho ahin, chuteng le kin thempu ahin, nangman khatcha a hin umpui a, kaphat ho hi boina umlouva, athakeicha kachalhah theina diuvin, na lhagao vin neiumpi uvin ti kataovin ahi. Chua kona lha lama kache teng u jongle, nangman neilhonpi uva, lhana kona kavuilim jou teng u jongle, hiche in muna maicham kasem kit kahseuvin, na lhagao vin neiumpi uva, neikithopi uva, neipanpi diu ngaicha a, kaphat ho ahin, keiho ahin, nakhut a hung kilhang a, chuteng le kaphat te ho, Pathen neibohpi diu ngaicha in, kakhelna tamtah nol eingaidam a, kathum phatthei bohpi dingin, achungnung Pakai Jesu mina neihenga katao e. Houbung treasurer pa konin, kilom tah in phat tah in eisempeh tan, ama jal in Pathen ithangvah uvin, tun isah tah insung mite adinga pute houlimna phatna houlim dingin Pu Jamsei ama chu phat ipe tauvin ahi. Amasan, hitobang phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Kipa thu kahin sei in ahi. Tuni nikho hin pute phatna thusei ding kahin, pute lah a hi, anungsangte lah a hi kei hi aneo pen, alhum kha pen kahin. Chule tuna eidalhanu hi keiho insunga dinga atah pen, apeng masa pen, ahin kei adong pen kahi in. Insung ngahin keiho insung hi kanu le kapa Pathen in phatthei aboh jal in numei thum le pasal thum kahi uvin. Kei hi adong pen ama tah pen ahi in. Adang se hi Burma gam a acheng uvin. Burma gam a cheng ahi in chun lampi nai jong le foreign ahi kit tan. Agam a gamla ahi kit tan. Hichun ka u te ho hi abon in, pasal ho hi abon in akop kop in, eidalha soh tauvin. Tuhin ka unu atah pen in tunin eidalha uvin. Kho kasa lheh jing. Tuni hin lekha program a ivet nai le akum hi kum 103 ahitai. Kum 103 kiti hi mi jouse hin nai tapon. Igel lai le, Pathen in lungset dan ikidang in. Ama tah pen hi a, kei adong pen hi a, kei jong kum 70 val kahi ta. Kei jong thina ni nang lang min aphat a ve a thi phat nai ta val ta a ti ding bon ahi. Ahinla mihem hina chun tunin ama hi achate hon, atute hon angailu e ti kamu in. Tute ho chunga kipa thu kasei in. Chule kei jong tukum lang hi ama hi kavet nai le kamit alhum thim pon. Kalungsung a hin tahsan lalna hita abei ding hi kalungthim in ahet toh kilim. Khatvei la chun hospital a ahin puvin. Kachate ni toh ven kache uvin. Houpi thei ahi nalai in. Ahinla mi hetapon, ama hin o in ahe. Kakiphu nai le, ama hi akap lele ve. Ama hin abol thei pen chu kahi. Ikimuto seh le nuilou. Kimuto seh le kana chu hi jeng. Kiphat lam jeh chun kakipah e. Athi masangin kave. Ahin, kalunggel a chu hospital a kona apotdoh ahile, adam ahitai kati. Apharou maitai, tai lungmong sel a kaum. Ahin, nilhah khat katunu Nemkhu toh kakihou le, phone in bol in, kanu ahal le, ati phat in kei jong kachate ho jouse toh tuni jingkah hi ave dinga kakigot. Ave dinga kakigot lai tau. Jingkah in ne masanga che ding. Nani nu hi ikimuto sa ding hi. Imel u imu sa ding hi kati. Hiti chun kakigot lai tau. Nemboi ka phone in, jingkah le nanu koma kache ding kati. Gigin phone number kakilah in. Gigin toh kakihou pet tan. Ai, khu bei tan. Avai gei dan kahitai. Hijongle hospital a min kagave in. Ima chun kakilhem in. Chuti lou le tuni kah hi, chuva hi kachate ho jouse toh kakimuto ding u. thina nei jongle kalungdam ding ahi. Ahinla, mihem program chu helou, Pathen program ahi jeh in, Pathen program a kona tuna kihoulim ding le kimuto dinga kavaikonna chu afe den. Tuna hi pute thusei dinga kahung demdoh hi kidang jong kasa in, sei ding tamtah umin, tamtah kasei nom pon, thu tamtah isei le isei khel jong ahin, tuna hi aneopen jong lang, ka unu atahpen thina pute thusei a kapan thei hi, ka u chunga kakipah in, katute chunga kakipah in, tunin tamtah kasei talou ding ahin, tunin Gigin in a, katupa Gigin in a program isem uvin kakipah in, katute ho, chule katute ho, achate ho, katuson ho, napi nangailut nau le napi nahomtho nau kamu in, nachung uva kakipah. Pathen in phatthei aboh in, ka u jong, Pute Singte insunga cha 12 nahin peh loupi kasa in, hospital a dammo jongle, atute ho rotation a akilhah u kamu in, achate ho, atute ho rotation a akilhah uva naboipi ho hi kamu. Kamit chang tah in kamun, ahinla ken katute ho cha ho hi ken hetchang kahet lou ahi. Ajeh chu Pathen lungset in, Pathen lungset in, Pathen phatthei boh uvin ilhom tapouve. Chule kei langa kona ka u te cha ho, numei cha ho, pasal cha ho jong foreign a um gam uvin, Burma gam a um uvin, kahet lou tamjo ahi. Hichan geiya chu Pathen lungsetna ichan u ahin, tunin achaina kasei nom chu, katute ho, nanung chunga nathilpha bolna ho, amin lang seipon ting, anung chunga thilpha bol ho chu Pathen in phatthei aboh ding ahi. Ken jong phatthei kaboh e Pathen min in. Natute ho, nachate ho, Pathen in phatthei naboh uve. Tamtah sei leng kangkal a ding ahi, hichan gatang kate. Kakipah. Pu pan kilom tah in houlim eibolpeh uvin, achunga ijanau iphongdoh uve. Koi tabang thugel gil ana lungdong nam kha uva ahile, amdan tah sei le tua houlim pu pau hi, kapinu chate ho chung chu hile kilom adih chet hiding. Hijongle, ahoulim ding tah ho chu kihol teng le, kol lang sopha a um talou jeh chun, sopha lou sanga sopha joi ta hung kihin suh kati dam, ahung kibol lou jeh chun, hiche thudol koi tabang ana gel gil a lungdong lou mai le, ilungdong lou diuvin kahin seidoh nom e. Tua hi houbung te phat hiding ahin, Church Secretary pan phat hin lan tin, department wise a kigong ho amai le, amaho jong chun, hiche phat na hi phat ahin lo pei pei diuvin kahin hetsah e. Kipa umin ti tau tin, thi ni man ni hijongle, lunghel ni jongle, sah le lhanga, u le nao, ahilou le nu le pa, alunghem te, alunggim te, ahilou le alungleng vai te, lhamon thei dia hung kalson cheh thei jeh uvin, phat man tamtah nan dalhah uva, church sunga dinga, ahilou le houbung sunga dinga, hitabang kin nahung lhah thei jeh uvin, nangho jouse kajana le kalemnau salam kahin pe masapen e. Ipi nu hi ivet uva le imu soh kei uvin. mi mantam, atu acha dinga homtha umtah, minu ahin, minu lolhing tah, chule tulai khanga dinga leiset tahsa kuma dinga chu lhingsetna, kum lhingsetna thi ahi jeh in, lungmon um mama jengin. Hichun hilai Matalam le Vangkho a, eitia permanent member hi hijongle, Denthanjang houbung in nei tah, na homtho tah u chu kihon nom tah a, ti dan, a last hour a kihon kakivui thei u kagel le, nangho hamphat chan ding tampi hi Matalam Len houbung keiho kachan diu hi kakinepna hi. Nangho nigel lou chun nopmo nasah diuvin keiho hi kakipah kit. Hichu i khosung i houbung sunga hitobang tehse ham tahtah kivuina hi kikhat mama jeng ahitai. Hijeh chun ipi nu uvin, thi mana hilai houbung ahin jotna, avui thei dia kaum jeh uvin keiho houbung jong kakithangat lheh uve ti chu kaseidoh nom in tin. Hijeng jongle keiho hin imacha ngailut vetsahna imacha kabol jou pouvin, kabol thei khamkham u. Tunia kin le dong a kisah lou nau ahi jengin. Jongle tuni hin houbung in, ipi nu, leiset hinkho achaina hitoh kilhonin houbung miten jong ama ngailut vetsahna le ama vailhahna in, eiho nampon khat kahin phon nom uvin hichu houbung treasurer pa le pastor pa kahin phon ding chu keiho houbung ho phat hin dei tai. Department lang ho hi, nute ho hin, sawmni abol ding nu le hin, aman ji dan un, akana ho hi hung kigong lou tan tin. Tua hi village authority ho phat hung hi ding, hiu teng le insung mite phat hung hi ding ahi. Tuin village authority ho phat mang dingin phat kahi kit e. Vangset nikho jongle, tunia, i palhoi Thangminlen, Kaolheiching le Thangminlen pa, amani lamlen a hi president member ahi a chu, candle a pen amani la chen le hi ahi a chu. Ama kapi, ipi nu, tuna thi nu jong hi, ahung thi le, kei hi, kaneo lai hi nalai na, kaneo lai hi le, kineo behseh talou. Kum 10, 15, 16, 17 chu kei hi. In chom lungset in. Tu chunga hi, hilai pui diu hi, ati. Amaho hi, vui diu asei ding poi. Phat chomkhat, lamlen, khum in lalut, houbung lalut, hung ti uvin. Kei chun kahet thim in. Ipi chu, thi thim chu sei jeng tau ipi jo chu. Koi khu jong hilou. No khu chu mi khu chu, keu ta ta. Ahin, condition nia, a chu, ini hi, chu, akipasah nung chun. Langha chu Lhangjang, Ray House, Lhangjang houbung te, nommo sei uvin. Khua ama na, khua koma hung kipi lou chu. Ama hi cha tam nei ahi jeh uva chu, pasal hoi, pasal pha, achate angailu nei le. Achate hi anu angailu jeh uva chu, khat khat a kihou uva, amun a kivui ti lau le. Chule, tunia hi village outing mai bolpi jong kinei poi. Tuna kitoh pung ho toh. Chua bou chu kakithopi jou nau hin tin. Le tu hin village outing kila khat hung in lang, pun chai in lang, ya no, ipi nu. Nen, pung khat, pung khat, pun ti chu yo, si kin po se ma le, mi kingai dong cho. Phat geitah iti ding ham ahilouleh, houbung le khoa sottah ana um hijongle insung mite ngaichat le houbung taona asan uva tuni a kilom tah a kina bol jeh uvin, avel vel in achung uva kipa thu iphong uve. Tua hi insung mite phat hung hi ding ahin, insung mite phat ahi tia insung mite jouse kitol kiti ibol lou diu ahi. Asei dinga kigong khat le ni in kilom tah a phat mang dingin insung mite phat kahin pe. Chapang pentah hijongle, tuni phat a hi seithei seimo umpon. Tuni nikho a hin tamjon gel leu hen, iti dan a nang um a hilai mun a ti hi mi jouse lungsunga koima seilou a, koison eima le eima um cheh dingin kagingchan. Hiche chunga hin adang ho, adammo ahilouleh ahung kipohsuh dan, hospital kijot dan ho chu ijouvin ka un jong ahin seitan, lang chu hin seidan katin. Hiche hospital a kona discharge in bol uva hin, na u koma Pearson a khun jan khat beh gih nge ti hin kapi hin, aman aumpi jing ahi jeh chun, khuti le apha e, nang jong ana vah jong ana vah in, lai chun um in ne ta chu, kahung kinopto le amun kahin lhut u le hilai la, ipi ham, ikampau kibahpi lou ahilouleh, mi sa lah ahilou jeh chun, ama ana lungnom thei pon, sahlang joh a ahin tin ahile, ima jouse hi kavet a ahile, kei lhahsam jeh ahilouleh, kahahsat jeh ti mai inge katin. Inchen khosah hihen lang imalam jouse le kei lhinlel jeh ahin, akipel lele tabang khat ahilouleh, alamjang khat Pathen in aphatsah khat chu hinantin hijongle, mihing mit vet dinga hin akipelna chakhat khat tabang hi ahung um jin, ima jouse hi kei lhahsam jeh ahi ti hi mipi anga kahin phongdoh nom in, hichea hin kei na kalhut got uva le hin ka u ten iti naji hi a, henu hi a damlou a um a, hiche laiya chi nakinop, nakilhut dan ahile, hoilang kavet diu ham atile adih kit in, hijeh chun Ima jouse kagel le hahsa in. Hijeh chun kapa hin na ngaijang na hitange atin. Hilai muna ding hin nahin thum ahile, kakipah lheh jing. Nahethem uvin lang. Kapate mi tamtah um ahin. Hiche lai hin sahlanga chu kiti ahile, angailu soh kei uvin. Apoh tou ding tah ama jong chu hah kasa in, ama kapi umchan ivet a, ahilou alhunna ding ivet a ahile, natong boi ngan chang akihin, noma in a um khatcha jong umlou hin sahlanga kapate ho khu. Kei kahahsa tai kati, kei sanga khoh jo jong um maithei, ahilouleh kei sanga anomsa jong chu um nauvin tin, hijongle thinglhang gam ahin, natong lou a chu ima hithei lou ahin, vaikon ngan ahi jeh chun asinsah ding hi kagel ahile, kin bon kajo lou ahile, akhulanga ajo diu chu igalvet jongle kihen, kapa in hiche pat tah chun, hilaiya Keiman janin katin, nanu jong mo um ahin, nanao jong mo um ahin. Nangho jong hilai naicha um nahin, na u te ho jong naicha cha um ahin. I ngailu soh kei uvin, i kivil phah na thei chan u hi hilai hin umsah u hitin, check up chan dinga hin umsah u te hatin. Chudungjuia chu kahung kinopto uva hilai hi kahin lhut u ahin. Kapi chun atou chi kon jing a jong chu ka u koma hi. Lamka twi kah a hi thi dan sah ding nei ti ham. Lhanjang a nei lhun in ati. Hiche kamchang hoi kagel le. Eiti na na cheng khom hilou le. Ana um khom hi u jong le. Kapu ahin, kapu jong chun athi kona chun, kachapa tahpen koma, kalup ding ahi ati le. Adang imacha velou a, kei koma kahin lut ahin, kei koma kavui in. Akhuti le kapi jong chu, ipi hen lang hijong le, aji toh, acha koma chun um hen ti chu, kei lunggel ahin. Ahijong le, kapa ten angailu soh kei uvin, ama jeng in jong, kathi a le Lhanjang ana ti jing kei ahin. Hiche lai hi, kagel a hile, kei decision ahilou le, kei lunglhom jeh jong ana hi khan tin, akimolso thei tapon. Ahijong le kapa in, hilai a, tua kapa gin in aumna hin. Ivet a hile ilungdon jong hin tin, kapa, kapa neo, kapa mang toh. Hilai mun a dia hin gon hun hin tin, aman jong kei ngaijang na hin tin, aseina in, athum a chun, hilai a hin, thi le man chan a chun asei pon hijong le hilai hin, houbung hin khosung a hin min piu te, hilou le hilai a hin, kivui hen ti chu ahin. Hichea hin kei hin decision kala thei pon. Chapang cha kahin. Hiche thu a hin kei hin kagel a hile bing kasa ahin kei, keima kichang lunggel a chun. Songpi a kei koma houbung a jong amin um ahin. Khosung a jong amin um ahin. Lhanjang jong chu hiche tima bang chun, kho le houbung a min um ahin. Hiche kikah lah a hi, kei decision dungjui tah a, hilai a, aum ding chu kadat thei hih beh in. Kapa teni koma kathu kasei in ahile. Amani nasei chu. Joa kahin sei ma banga. Ahoilai hile. Kei chunggih na di chu eimupi hun hin tin, kangaijang na nahi hun e. Ipi hile hoilai a kibol jong le, nanga hi thotho in, kangaijang theina pen hun hinte, ati jeh a chu. Kagel a hile, keima kigel dan a chun, khosuh jeng in lang hijong leng, kaji toh, kanu, akibeto thei sa umlou diu. Ateh cha uva chu, ateh son u. Athum uva chu, koima cha, akibeto thei umlou diu beh a. Kei hi, kahi jeng ding ahin. Hijeh chun kakigel la, kakigel dat, kakigel lha thei hih beh in. Ing ti ding jong ha, i ti ding jong ha. Achei cheina chun, hiche tabang a chun kangaijang na, ahilou le, hoilai a um le, acha kahi chu me, ahin ti le. Kakigel le, ahimo sasa chun ken jong, ale, ahitante, kati hin, kakigel theilouna sasa, kati hin. Kigel ha hahsa kasa lheh jeng in chulai chun, jong le. Eilai a, ahung um lhah theina hi, keima nop jeh ahilou le, keiman kaphalpeh jeh ahi, tin katin, kapa tenin jong, hilai a, kei koma um hen lang hile, kaboi ding jong ahetsa hun ahin, hijeh chun, amani, eingaijang na hin, kapa te ho, adang ho jousen jong eingailu uvin. Panna thei chan a eikithopi uvin, sum le pai hin. Ijakai a kahung kitho khom uvin ahile, tu phat chan gei a hin mihing, mi atamjo vet ding a chun, iti dan a, iti dan a ti ngan chang chu ahin. Hijeh a chu chomkhat sao diu jongle kahin sei chem diu hin tin, hiche nia kaseina khat a chun, kapa teni koma kasei in. Mi jouse hin hin ven lang hile, abang chun ahethem lou chun sei hen lang hile, nang koma thusei jouse chun nang napachat ding, kei koma thusei jouse chun kei hi isinmo ahilouleh iseiset ngan chang ding hi kakigalmun, kakimahet e kati ahi. Hiche banga chun thu tamtah ahung ging in, jongle, hichelang ho chu keini pacha kikah ahin, ken kaphalpeh ahile aman jong lungngam sela bol ahi ti chu, mipi ho lungop kaina lou dinga kahin sei hin tin, mihing hina kapi chunga hi kabol khen jong tamtah um in tin, keima lunglhom jeh a ka decision lah mihing vet dinga kilom lou tah kabol kha um jongle, kapi ahin, kapate nahiuvin, ahilouleh houbung mipi hin, khop mipi ho ibonchauvin chunga ngaidam kahin thum e ti chu, lhinglel hijongleng, seithei lou masasa kahin sei hinte. Tunia Jesu Christa thachan natong upa, pastor, chule officer, sopi, u le nao, kapite ho, kapute ho, nangho jouse chunga nachung cheh uva kakipana kahin phong in ahi. Ka upa hi kei chunga hi Jamkhai ahin, Nemkho ahin, Lejatang ahin, Jamkho ahin, kei kahin, Thangpao ahin, Thangkhosei ahin, Jangkhomang ahin. Pasal get kahiuvin, numei li ahin, numei khat athi tan, numei thum ahing nalaiyin. Kanu le kapa hi mi kimkhat dingin phamo sesu jongle, kei a dingin vang mantam kasa in. Hijeh chun sei ding jong kahet pon hijongle, tunia hi kapa chungchang ahin kana seipon, kakisih thim kei in, lungthim ahin chang khat beh chang ni beh ana kisei talou hela ti hi aum e. Ahin tuni hin, ajeh ka u Jamkhai chapa atahpen ahin Jangboi in asei soh tan, thilum dan ho chu hahsat le genthei jeng hi maithei. Ahinla, kei vang chun, hilai a um kaise chu, koi in sei jongle kapeh talou dinga, ana kigel lhasa kahitai. Hijongle, custom inei uvin, custom chu ipi ham. Mi upa koma anu le apa kivui ding ti ahi na. Dih sa soh kei uvin, ahivangin kei chun kamo bol le poi, ajeh a, upa pa Jangboi in asei banga chu kathum hoisel hi. Kathum hoisel a, anom hijongle, thumna na ding kati nalai. Koi kivuisa dem? Kanu chu asunga peng kahe. Imacha nei hijongle, kati ngam pen ahi. Chuche chungchon a chun kathumna upa neisanpi jeh in ama chunga kipa thu kahin phong in ahi. Sopi mi tamtah, Lhanjang lang hin Songpi KCC ho in, dang dang a i le vin te, i so ke ve, ka he so ke in ka lungthim in jong ka mu e. Jong le. Pathen in, anu hiche lai mun a thi ding ahi i gonpi inte ti chu. Keima themna le, keima chihna a ka sei poi, Pathen in in gonpi inte ka ti hi. Phat i chang gem khat, Sejang a, a kicheng in, ka cheng bong bun ti chun, kinahna jong, i nu ni phona jong um in tin. Hilanga ka hung leng lha in, ka chang in ka hung cheng in ji ka hin nei. 82 vel in. 82 in hilai ka hung lhung in, ji ka hin nei in, ahi ti chun. Genthei leng vai ta nung jong le, Pathen lungset in, Pathen in ei umpi in. Hiti chun hung chon lai le, ka nu hi, hung nom be lou hi, kei koma hi. Khulang a um le, ahung le, gari a tou le, mang jal. Lamka dung a kimu le, hung pan tia le, gari a tou lou le, hoti pei jal. Ka jan man lou hi. Hiche chu tu chunga hi. Phatah chan. Ka in ka lou. Keima mangthah ding jong lang. Ka nu hi. Kijan nge. Ti chu ka kigel lha nia hi jeh chun. Ka naote ho jouse. Kei sanga lungset ngailu mai. Kei hi angailu lou pen kahi. Ka gel lai le, tua jong, atahbehseh a, athin jong. Alaichat gel jong hoitah in ka ve. Jangmang toh, naote ho toh, ka cho hing kit jong a, aso jong beithat ni ta. Ka pute ho hung ding ahi, henu ta. Ka ju. Poyam sei toh ka kihouin, tu jingkah le matah ka hung ding ahi. Ahung na kit tai. Athavui ahilou le, aso imacha um talou hi. Ol ol in ahal in. Ahai thip mang jal in. Athi kon in imacha seipon, laicha ahilou le, karot dena, kan lal keiya um jong ahipon, damsel in. Pathen in agonpi hintin, alampia che tantin. Ken vang ka in in, in le jong lang, Pathen thilgon ahi tahi. Hemo sasa le theimo sasa hi lungawi hamham kahi in. Tunin jong janlhah in athi nungin ka naote ho toh ka kihouvin phat sot tah. Adung avai a ka kihou vangin imacha ahithei pon hijongle, phat tah tah a inu hi kosa iti dam. Ipu ipan. Ama chunga hi gancha thisan soh tei ding. Khopi angailua hung chang jouse neh ding tia hi nasatah a kigong kahi. Akihou lha thei pon. Kanu Laigil ga hung pengdoh numei mi thum hon keihon kabol diu ahi, kakosa diu ahi ati phat in kakichu uvin kachang jou tapon. Hounemkho ahin, Nemneilhing ahin, Ngenge ahin. Kamo nupi tan ahi, kabol khel a jongle, Pakai mina nei ngaidam diu ahi. Tuni hin, ka u Nemkho chapa, Laigil ga chapa Mangkholen hin, hiche chunga hin pan ahin la kit tan, hiche chun einop eidam le lam, kada da in eilahpeh tan ahile, ama hi mi vangpha ahitan ahi. Achunga Pathen in phatthei boh hen. A insunga chamna le lungmonna pe jing hen lang, mi khoto le vangbohna ho jouse Pathen in phatthei boh hen. Tampi kasei nom in ahinla, miho hin ei thei da diu hin lang kati in. Avel vel in sei kit lang. Kei bol hi hi be jong le, tunia, tu hi be jong le, officer le hin, pastor hin, na ne mo jong hi mai thei hi jong le. En na le hi la, koima cha, na in lam na jot thei lou diu hi, ti hi. Alunghang kahi poi, ka ngailut jeh uva, i kingailut jeh uva, ka sei hi tin. Mi kimkhat chu, chi lou ding kiti le, ana chi ji. Chi tang a kiti le, ana chi ji lou. Ita bang. Hia chu, imacha hi hi jong lang. Chu chang khat chang ni ka sei hi, ni ngaipi le chun. Ka kipana sang kit ding ahi ti chu kahin phondoh in tin. Ka nu jal a, ka nu ngailu a, keiho insung ngailu a, hung chang chang jouse ka sei bang chun, an neh a kibol in chu hi, tui hi be jong le, hi neh khom ding uva, um ahi tah jeh chun, chu hi, ngai ma louvin, ngai dau louvin, um hih uvin ti chu, avel a kahin sei hin tin. Ka tupa hi, na u le na sei nom a le, themkhat, na sei nom, sei te. Ka kipa jal a chu, kei chan bol, kei phat man chu, chomcha khat kan pi. Hallelujah. Amasapen tah in, loupina jouse Pathen kahin pe in, chule ka pi in, tuna cha tamtah ahin la a, keima Mangkholen abang in Gofiku pa tin eihe uvin, atulai gil khat kahi in, ka pi lungdamsa chunga houlimna pha program um hih jongle, pute in chomcha khat jongle eipe jiuvin chung uva kipa thu kaphong in, ka pi jong jana sangtah kahin pe ahi. Pung kavet le, i program hi pung khat jong ache naipon, conductor pa in kei houlim kha khante tia ahin kha tan ta kilou kit. Insung mite apheng changa kilha lou ding. Insung mite jong kikit lou. Atupa kikit nalai. Kiphalam tah a houlim ding kahi jeh in, nahon jong kiphalam tah a nana ngai diuvin kahin temin. Tuni nikho hin kin chang khat chang ni hin seng katin. Khocheu le kanu tulai gamkhantou dungjuiya telephone a houlim jong um ahitai. Delhi langa ho houlim jong ingai diu ahi. Tuna hung khou si he vangpha hi diu ahin. Line a kimu thei le kanu jong houlim ding ahin. Kamin Mangkholen ahin, mi tamtah in Gofiku tin eihe in, ka pi Phalhoi, achate lah a, achanu atahpen lah a, achapa tahpen kahi in, hiche kin a, ka pi lungdamsa kin a, hiche a hung kikhom ho jouse, nabonchauvin kajana sangtah in kahin pesoh kei uvin. Min phatthei tamtah um henlang hijongle, Saikot MLA pu, ama hung thei jongle ajinu ahung jong hung jaovin, anupa hung time in akilah in, chule tuna minister ho, kondang ho, chule haosa hung kikhom khom ho, chule ka pi hi adam lai jin Lhanjang ahin, kivuina ding hi Lhanjang bou hi min phah phah jeng ahin. Ama lungdamsa Lhanjang a kivui thei hijongle, Lhanjang khomite adeh a, Upa Khelkholet jong lunggil tah a eilhahpi jiuvin achunga kipa thu sangtah in kahin phong in ahi. Ama hi mi keh khat chu athi ahile, avuina ding kimu jou lou ti um thei ahin, ama hi Songpi a jong kivui thei, Matalam len a jong seat anei, Lhanjang a jong seat anei. Ihap be nom ahile Peugal gam nom a hung hithei kit nalai. Hichan geiya avuina ding mun kichu kiti hi kahet kha patna ahin. Ka pi hin cha 12 anei jin numei li, pasal get ahin, numei khat toh pasal khat hi kana melmu tapon. Kana melmo lah hin mi ni hi ana mollim tai. Cha 12 anei kiti chu dozen khat ahi. Pathen phattheiboh hi chang mong mong e. Chule, tunai lam chan Mizoram a Songmun a kai jin gari a imacha seiman louvin ahinkho kichai. Hicho chu ivet na hile, kapi hi Bible in atep sanga hi kum 30 langa hi tamjo a dam ahin. Kipa umtah, kithang-an umtah ahi. Chule ama hi phaisat na kana um lai uvin kanu hi phaisat na danga melhoi pen a ana kithang ahi. Kapi toh hin aumkhom ahile, kanu chu painal ho bang jeng. Kapi hoi dan kasei na hi. Kanu ahoi mo deh lou ahi. Ani na hoi. Kapi hoi jo che. Kapu toh ache che na na hi mi asal jeng ahi cha hoi hon dan cha. Hiche tabang hin hin do. Pute program ivet na hile abang thina program a pute min chong lou jong jao. Pute min chong a phat ala thei lou jong. Puten kilom tah in. Pu Jamsei te in. Kilom tah in a family uvin ahung uvin. Houpi thei hi nang hospital a visit kit uvin. Kilom tah pan ala. Khuti chung chun a. Pute tunai langa coat, half coat a, sunglass beh a, smart tah, anupa na nal tah hung kijot lut teni chu. Amang chu pute langa hi kit in. Mo mi lou hi. Sajiwa jail a SP ahin na. Yo khala na ja behseh uvin natin. Mi phatah ahin, mi hoitah ahin. Ka houbung uva khu keini ka kisuto na min ave nai vet nom je. Kapi hi mi melhoi tah ahin. Ama product ho hin koima le kipha jou poi. Ahin, Mangkholen jong hi kapi product dinga chu, tute dinga chu hoimo lheh jing bang. Ama umlouna chu iche lena hi min na leisah kit na. Even um kichu kit kheu am kit nei chu. Kasei be la dong mana hung lengdoh ding na. Lou chu isei dan tin. Ana kilak tho hi. Kapi product ho hi kithang-an umtah khat ahin. Chule amaho hoi keu hilouvin ajite ho jong ahoi thei lheh jengin. Tuni nikho hi Lhanjang a jong avui theina dinga ready. Songpi a jong ready. Hung kihou lele uva ichu a matalam lena. Membership hina ala a, houin jong kai man lou a, hiva kivui ding am hi. Alang khat a isei a hile, ipi ham khat toh kilou ve. Na kilo lo chu kilo sa jeng in. Mun chu jat ui khat na ding um a matalam lena chan kiti chu matalam len jong khovang pha hi. Ama hi mi melhoi hin, tu bana hung peng sese. Melhoi ngan hung din ka gingmo ne. Nang hoi che che deu ka gingmo in. Ama hi mi pha hin. Atupa kahi in, phaisat kam lai in, sa kana po thei uvin, sangong than kana che ji in, ama hi aphat jong ngah khe, akho jong ngah khe. Ahung dam ma houpi thei lou ang hi hin. Akap in akap ji in. Houpi thei hi lai a chu. President rule apo kit e ama hi. Ka pu Sokhoijang in Pathen thu asei ji in. Asot teng ahile. Ka pi hin warning bell ameh den ji. Anung lang kido lai ta ka pi kho touvin. Ang sot thim te ti ta la. Ita he bol ji. Ka kiu tha tha din hi. Ka kisei nom le vangin. Warning bell aging tan. Ati. Apu Sokhoijang pao dan hi a. Ka sei nom le vangin warning bell aging tai. Ti ke ke nei chu. Hichan nge hi na singa kihong chu sangong tha kiche ji ahile. Kim son nom le jeng i pute na. In langa nanu le napan nasin mo di, che tauve nati kit. Che kit mai ngai. Akho va kho he ma. Hiti khat chu na min na. Kho langa jong koima pha jou helou. Melhoi langa jong koima pha jou helou. Ti khat chun aum e. Chang khat chang ni sei ding chun asot tho tan. Kei ka din doh le, kei hi warning bell khat la ngam kit ahin na. Tuni nikho ka warning bell hi la ngam kha, atou kha iti kipa mi ta. Hilang hi le, in mit kan kit deu. Ka pu Sokhoi jong le, ka pi Phalhoi dam lai. Chu kibang kit ding khat chu min na. Program a hin tat uvin kati. Atu mong mong hi dan ham. Amin put atu te. Atam behseh na kitat jou poi ti vai chu. Nasa nasa lou na. Tuni nikho va kikhom la hi. Kum 100 le kum 3 dang jou in di le. I um kha va jong le, ka pin tu anei ja ni nei ding hi, mi kikhat ding in ka ging chai. Chule, tu son anei kit in na. Kei sap dan in atu mong mong hi 40 val in. Atu son jong hi 20 plus hi ding in ka ging mo ai. Khat khat na ka status a ka koi mun khat mun khat na ka post le na pi pi cha hoi tama, na pi kilo le chun na. Mi nal sala nin na hoi di dan, ei ti vai che. Mi nal mo mo na hin, na pi kilo le chun nal to hoi na kop de he. Ei ti vai che. Mi na i ne, a he kha lo long i ne. Hoi sa he, na tahsan lou le ve vin na. Tunin go ju in mu thim ngang ngin. Ama lim i ve na he la ang va do ji ne. Ka ngah va de hita in. Houlimna phat chu phat a, kichang hile chun nop tang chu houlim thei, chang khat chang ni sei ding chun asot mama jeng ta in. Ka nao, aneo pen, alhun pen, kei sangin asang jo in, kei sangin jong ahoi jo in, kei sangin jong anal jo in. Delhi a light nin ahin chop li in. Ka inchen boi lai ta hin. Kana khosa jou pon, ka lhi ka kitheh in, ka pi le ka pu hin, ka nao alhun pen pa hi, eini khosa pi hi. Ka lunga amang thei poi. Pathen nei jou nei pen tin. Khat bei bei hi, kei min hi hi jong le, ka nu te ho min ben thilpha kibol le. Hi kana chang thi nei le. Tu chung in jou a, ka pu Yamkhai chapa ta pen Jangboi, amit hi kitheh levin. Koi phatsa nei jou dem, koi phatsa nei lal dem. Boi ka lum thei hi. Tu chunga hi, nangho lang, nang chun hiti chun, hahsa dan kigel hen lang hi jong le chun. Atute lang, achanute lang pan, ka lah thei nau chan sang um hi. I kipa diu hin, i pan thei thei na i pan u hi in. Chule, hiche, jou in ka pu Yamgin asei in, akhosa ding hi, numei ho nei chu lha e. Ken numei ho jong chu achanu hi. Ka pu Sokhoi jong hi achapate hon kilom tah in ana khosa uvin. Lunglhai ana um in. Tuni nikho hin ka pi amollen nikho hin achanute hon kilom tah in ana khosa uvin ahile. Atupa Mangkholen kei jong hichea kipei thei a Pathen in damna sangna ho eipeh a. Pan ka lah thei hi. Ka kipah in kipana mitlhi ka lungin, mi tamtah api chunga thilpha bol nom a, anun bol nom a, bol jou lou ahin. Hiche tabang kot nei hon peh uva, ka pute ho jouse chunga jong kipa thu sangtah in ka pungin, ka pu Yamgin in mi atep bana chun, atupa Mangkholen, ka pi Phalhoi, achanu tapen, achapa tapen Mangkholen in jong ngailu chung chuna, an kihon khu, atui thei pen dinga khu, ahoi thei pen dinga khu, na thip na thei pen min hon min lang. Hi min kiti khun, kiti hin, hiche khu ibonchauva, ineh soh kei diu jong, i kitem uvin. Hiche khosa na kin ahin, ana mollen tasa kin ana mu ta hijong leng, achanute min ahi jeh chun, Deilam kiti, ama min jong chu kin ka hap be nom in, ama um ta hijong le, kanu Deikhoting ahin, kanu Deilam ahin, kanu Nemkhoha, Nemkhoha heloi amin, chule kanu Nemneilhing. Khat amollen tan, thum hi adam nalai jin, ka pi Phalhoi lung chunga hin khat chang ahung lha thei hih nai le. Agun ka mitlhi ka kithei jin. Kanu Delhi a um in, ahung da ka jing lai in. Ka pin gangtah in dalha kit tauve. Kanu Nemneilhing houpi thei behseh lou na mang dam mo ai. Mizoram a umin. Kanu neo khat hile, ipi jong kisei ding ham, ima ngai poi. Abeitai ti jong hi kihesah lou ahi. Ahetna le dammona khohse kit ding ahi jeh chun. Hiche chu ahin, ipi chu hile, kapi Mollemna chunga, kanute ho mina, kei jong kipei thei ang kamin, ama athi ding lha hin, eihetsah bang hin, jan hi nikho pan chun, khavin jan a pan chun kei kaimu thei tapon, jan hi jingkah chun alhangpi a kei 11 na kithou ji kahin. Pung 5 vel in kei kaimu thei tapon, eino ten tun tabang khat khun aum e. Hiche chun kapute ho hetlou kah in, kei gancha hol in kakipei, lemchang tah in chong chu akimu in, adang dang ho gei jong chu kapute ho hetsah lou ahi. Eiphalpi dem, eiphalpi lou dem ti jong chu gelseh lou ahi. Hita chu jan hi lum kia chu kipei kai tai. Ane thei, don thei, houpi thei ahi lai jin Lhanjang a jong phatah a chan ka family uvin kache uvin, kaga nuikhom uvin, kaga visit uvin, kalung alhei in, kapi hin achate jouse ngaisoh kei in huchu chung chon ahin, kanu angaidan hi agimnei mong mong e. Kanu kaphatsena kasei ahipon, agimnei mong mong e. Afile jouse jong khu kanun akoi kit ahi. Hospital a kipolut in jong, vil thei chan in akivil in. Hichea ahin polut uvin jong, vil thei chan ka family uvin kavil kit uvin. Tuni nikho in, achanu te mina, kei jong, kanute ho, mi amu thei mi hen lang, amaho lhei le thei jong lang. Atupau keima, anute mina posa thei dinga, jangkhai thana Pathen damna eipeh a, lhei le thei a kaum a, houlim thei a kaum a, tute hon phat eipeh u hi, value sang kasa lheh jengin, tute ho se chunga vel vel in, kipa thu kahin phongin, achaina khe in, kanu in telephone a houlim kabol nom e, ati. Ken phone bol in katin, ama houlim jou le kei phat decide ahitai. Tuni nikho, jingkah in bu ju hen lang hijongle, Pathen in nikho nomtah eipeh uva, kanu ngaitah, kanu kahi pen, kalungset pen, kangai pen. Tunia, kakoma kaum thei dinga, keiho thei hijongle, ta le lhapa, le vea, sopi u le nao, kapite, kapute, ka u ka nao, ka sopi ho jouse, kanu lungkoma tou ho jouse, kanu uma ho jouse, nabonchauva chunga kipa thu kahin sei ahi. Kei hung thei hijongle, kanu le kapa hi, kaneo a pat a eihin sin, eihin kansah. Nu phatah, pa phatah kanin, kanu le kapa hi achate khat chan kapha jou pouve. Amelhoina lang hon a jong kapha pouvin, aphatna lang hon a jong kapha pouvin. Ahanna lang hon a jong khatcha cha teng kanu le kapa kapha jou pouvin. Hitobang nu pha pa pha kanei jin jong vangpha kakisa e. Kapute ho chunga jong kipa thu kahin sei e. Nu phatah, kapa dinga eipe jin jong kapute ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Mi pha, nu phatah, nu chingtah kanei jin tuni athi nikho jong hi. Nikho ho jong kati mi phat ho jong kavet na hile, kanu chunga hin kakipah mong mong ahi. Athi dan, aphat dan, ahoi dan ho jouse athi nikho jong akilang in ahi. Akoma kaum lou vangin tunin, kei sanga ngailu jo, lungset jo, mi tamtah akoma la tou uvin. Tuni kanu koma tou ho jouse, kei keu a chanu kahipoi, abonchauva ama chanu ama tute nahi soh, ihi soh kei uve. Keiho, ata numei ho thum, mi li kahiuvin numei. Mi li lah khat aneuvin ana beitai, ana neo vai. Tun thum kaum uvin khatcha kanu koma, kanu ni banga, naosona den thei eithopi uva. Tuni, akoma katou lou hi kagel a hile, lamkhat a kagel a le hahsa kasa mama jing in ahivangin, Tamna mun chi va jong, ate ke chan chong dam e tam mong vin chi ling jong, atahsa dammo he nai jong dammo jong. Hospital a tanin ahung dot pun jong, alungdam jing in ahi la ti ana pun. Keiho, kei jong lungdam, kadam pon, akijel lai kahin kahung thei pon. Hung thei hi keiho, hung thei hiu jong lang. Kanu lungset le ngailu u le nao, hung kalson ho jouse nana toh kho tah nan dalha uva hitabang tan. Kanu um a nahung jeh in, Pa Pathen chung le nao chunga velin kipa thu kahin sei kit in. Tuni kanu chunga, thale ho jouse kachate ahin, kamoute ahin, katute ahin. Kanu chunga chatah in kamoute le kachate kavet lai jongle kakipan. Api jong kipah inte, achung uva. Katha adei jin, kakam agop jin, kaham thei ji pon. Tunin, kachapa tahpen Manglen chunga jong kipa thu kasei in ahi. Ima jouse, aphel jeh in, api chunga hitabanga, ama hin, Chongboi le Neino hin, katunu Lamsi ahin. Abonchauva hung uva, api koma touva, api kin le donga lhei uva. Ima jouse abol jiuvin jong amaho chunga jong. Api jong phatthei boh uvin tin. Kei anu jong phatthei kaboh uvin ahi. Mun chom a um hijongle tulai hin ima jouse. Thakhat a um tabang a kihin kanu jong hin. Adammo lai jong phone a kakihoumat jiu hon in. Akijat ho jong kadong dingin, Pathen a nalungmon nan ti ho jong kadong dingin, henge kalung among e, kakipah e, tin naote nalungset nan kati henge, Pathen in lungset ve, ingailu ve tin. Kanu dammo lai a, atute ho, kanaote ho jouse, ama chunga kisala jouse, hospital mun hihen lang, in mun hihen lang. Akoma touve na, jeng le ho jouse kanaote ho. Chochong ahin, Thingboi ahin, Thingjahan ahin, Jangboi ahin, Tangugin ahin. Abonchauva chunga kipa thu kasei ne, kasei doh lou. Ho. Akoma tou ho jouse, kasopi la, Thangsei, Jangkhomang, Bigin, Thangkhupa, le Thang, abonchauva chunga jong kipa thu kasei nahi, kei um hi tona kamu hi banga ko tama, kanu jana palhou kagel le, avang pha le, kei hi, kanu jong kachunga, kadong in he nu, kahung, nakom katou lou, nalha sem kati nadam a tena, kanao hi hi napumlou na ta ta kadong in ahile. Ni hung kidan dan kel in lang hi ne, ti jong kathadon na ni kalung among in. Pathen in jong dih tah in he nu lungmong sel in um in ne, naoten hoitah najan u le. Naote jong phatthei boh soh kei in, nachate ho jong. Alen aneo, natute nachate jong. Abon in phatthei boh soh kei in he nu kati na mana hi nge ti. Kanu chunga hin, kahung lou vangin kalung among in ahi. Tu chunga kijanna jong alungmong sel in, akipah sel in. Tunin jong hung boi tadem ham kati, tuni kei chun. Igamsung boi chep chup jin ipi khat in kanu hung bei tadem Pathen kanu hi. Api nikho jong nangin, api sa na thi nikho jong nangin. Phat kilem tah gonpin. Achanu keima ni imacha bol thei kanei poi Pathen. Kaka jong le hing ding jong ahipon, hepa kei jong kadam thei pon. Kanu jong amna mun a lungmong le lhamong a. Tongtah a lungdam sang phatah a vui hi mang theina dingin. Nikho phatah, nikho nomtah nangin pen Pathen katin. Pathen in itaona ho asangin tun jong. Jingkah in goju natiu le, goju jong chu Pathen phattheibohna khat ahi. Kakipah in tah nisa. Ahung sahna program bung thei amu hi kakipah lheh jenge. Pei bang bung leng put put. Kalang hihen lang, houbung lang hihen lang. Khanglai lang hihen lang, khanglai lang hihen lang. Kanu chunga kipei le jouse en hon achan le. Atam ho deu, kin neng koma jao, kin nadong u. Atoh ding chi, abol ding chi, bol ho jouse jong Pathen in atohna mun cheh uva phatthei boh soh kei hen. A insung a lou ma Pathen in phatthei boh soh kei, lamphong boh soh kei hen. Kanu ngailou hung ho jouse Pathen in nabonchauvin, nachung uva phattheina goju bangin hin juhsah hen. La khat jong katel nom e. Leiset pon in kiphil a jongle, khopi dettah kanei nai ti hiche chu. Ken jong, Kahin tel nom in. Thu jong kasot sei thei pon. Ka ma gop le le. Adeh san in. Ka nao Gigin le alonu naote ho. Atecha tian ya don, bol tia, adam wa tian. Lia bol le ho jouse na min chin na ka hiu jong leng ka sopi ho jouse. Na bonchauvin Pathen in tenu lung koma na tong uvin. Pathen in phattheina na boh. Enu hi mi pha mi hoi. Nang pha hi e. Henu le hepa hi pha pouve, henu le hepa. Hinkho man ho, mi alungset dan ho, kitoh dan ho, nahat dan ho, juiso ding ka naote ho jouse jong. Kigel phasoh kei u tin Pathen jong phasoh pou tin, i ucha uvin kitoh ding le kilung ding le, kingailu tah in hinkho mangsoh kei u te. Nabonchau chunga, kasei sei, kasei vang kanei ngaidam uvin la kan tia chu iti phat le pha ding ham. Nahon hin gel un lang chanpi tante kasei khem le. Pathen le nahon nei ngaidam uvin. Lopi lungset Pathen chang in tin, seikhel um kha le kei khem um in tin, lungna tai ngaipi ho jouse chunga, kipa thu sang tah in kaphong e, kakipah e. Go le kikham jou lou, katupa le kikham jou lou, ahi ba kila ha. Ahi ka na, ka na. Anopna dingin hin sei leng na. Aman kahoi e, ti chu hoi lou beh e. Eilou hi kihoi a, chomlou ka ami kisi nei le sa. Ama, katunu cha khat um le tu chan ja na chang a um di. Lungset na hin chan. Katunu chunga kipa thu kahin seijin, Pathen in phatthei boh hen. Hoi le hoi lou lam panga chu sei le sei de. Keiho vang kimel hoi ham, kimel lou ahi. Ken, katupa hin jeh hin ama hi akhal in. Hijeh chun ken jong ahina hi aboncha kahe kidei kidei in tin. Tamtah kihe hi. Ipi ham ahin bol chu hesa hi. Ahi chu a chu Jacob in adeitah Leah athum a chu apupa nom lou hi, Rachel joh apeh. Rachel athum a chu nom hi, Leah joh apeh le. Amani pu cha kibolna chu ama jong ahivang a chu Rachel chu a-en teitei a chang thotho e. Hijeh chun kei jong hin ama hi phat sao tah peh e. Mi jan lah pen sa jan len khom a mi kam chim gam ta. Chubang chim lai a na hijeh chun chu phat chu kapeh dan hi na. Ahi chu, chu phat chu nom tah a sei thei la mong mong lou. Rachel chu a-en teitei a chang e tan na. Ahi kilou hinte katupa hi miching ahin. Asa angaichat chu chang thotho ahi. Apute kin a hin ama jong hi pel lou hel a, absent bei hel a, pong ji ahi. Hi hin a chu hi nasatah in kipa thu kahin seijin. Sei dinga kilom. Asei kha atam atam ahi. Ama abol khel kha sei kit ute, mi hi asei kha lele, abol kha lele kisei jong le angai jou hi na. Ama abol khel pet hi, apute kin jouse alhai ti chu ita jo na. Ahivang a hi, eilou hi pute kin a sei le. Champai kipu a, pajama kicheng hi chu. Apa chu pute kin jouse present, ahivang a, hiche chu hepha kit lou chu. Chang chiang katupan loupi a khat ahi na. Smart tah a khat thei tu kanei jong chu Pathen kathangvah. Kipa me. Chuchu hin tin, tua hi achaina. Iti bang chun, go jong kiphalam thim a mang katan na. La jong chu le, akhol in nilhah le stau te. Hilai hi kapi na la dei lhan khat aumin chi hi. Pastor hi pastor pan kile masa le sa diu, kile masa lou a le nilhah le sa diu te. Hichu a le chun, la dei lhan number 203, nilhum ngailou ja jong kiti ti chu hi. Tuni hin achaina a, insung mite phat jopna hin, seinom tamtah lou chu um nalai hin tin, hijongle hin, sei dinga kilom sese, kei jong hin, kapupa hin, nahoulim dam kati, nang hin sei ding tin chu sese chu, kakoi ahi, tua hi ka in sei a le chun, mi hoina chim kit diu ahi. Hijeh chun, hiche kasei diu chu kapi akhatna, ahoina. Tua kisei ho chu aphat nai sai lou ahi. Aban le, sei anga ka Bible chang ho. Kho kasei vai Bible chang thum kanei uve. Hiti ho chu angainom sese, nilhah lengkhom phat le nahung ding. Kahung kisei kalang de. Nilhah lengkhom phat le isei ding ta. Thoi ta jong hi, aphat val a kisei le hoi ji lou chu. Hia chu ahoina chu, aman ding kanom hi a. Ahoina pa chu nilhah le kisei ding ahi. Ti hin tin, kho le houbung in an sei masa ho sei lou chun, lunggenna sao tah nei puma tuni a, alhat khompi kha lou lou, khumi banga asima, chule houbung in houbung mi banga asima, kilom tah bol ding kin sei abol a, tuna guilhing thei dinga um tah jeh chun, kho le houbung chunga hin sangtah in insung mi thalheng in kei jong kipa thu kahin sei e. Tuhin church pastor pa in mun a lhahdoh le lhalam a thubuina ipi ding tah toh kilhon in tuni hin Pakai a lhacha toh khompi Lhanjang a kona Upa Kyanle le ama noidong Upa Pun, amani lamkaina ahin jui uvin, chule ken jong kalungthim a kakipapi kasah tah Upa Jamdong Gangpijang, ama jong tuni ilah uva umin, ajou chun Upa Jangkamlung umin, Pakai lhacha na kamu, amaho jouse jana kape in, hiche toh kilhon chun tuin, Madalam Glen a dinga Pathen in eipeh u kasah tah u church pastor pa Reverend Seiminlen, aman eimuna kona thilhahna le lhana thubuina hung kinungle kitna hilai a maicham sel chan gei hi lasa henlang ipi hijongle ama eimapui dandan hi dingin Pathen phattheiboh chang puma phat lou dingin kahin sei tah ahi. Nu le pa, u le nao, nabonchauvin i Pakai Jesu Christa minin kangailutnau banjin in salam kahin bol cheh uve. Khosung hi Pathen eiumpi uve ti ding ham, kahetapon, tukum hi thina kakimai, thina gal kahahsat lheh jeng uvin. Matalam Glen houbung mite, tunia eidalhau inu hi agup channa ahitai. Tukum a dingin, jani nikho in, Ngudou Lun in eina dalha uvin, lomtah in alungdamsa chu ana kikoidoh in, janhi insung mite lhamonna lenkhom akichai chai kikhen le, hiche laiya ipi uvin eidalha kit uvin. Hilang jong hung kichai theng lou, hilanga hung kitol phei kit ahi. Hiti tobang chu program khat chu ahin, langkhat a ingaito ahile, adeh a thina gal kasatnau, kagal jona khat u chu ahin, janhin jong tunin jong hiche tobang Pathen mina, adeh a ipi ipute ho tahsa damsung uva, lhagao hinkho, tahsa hinkho lolhing tah in man thei uva, thina gal te ho ajo uva, tunia lomtah a damlai changin alungdamsate ho lhadoh thei ding le amaho in muna kona vailhah thei ding ho hi Pathen lungsetna chan u ti jong hi avelin iseidoh nom kit u ahi. Go le dai kai jeh hin phatsah tah jong la pou hitin, go hung hah joh ahile, hilang ilhan u lampi hung lhoh kit ding ahi. Hichun phat chomcha ina kiman khom diu hintin, han lam jong kichai tan, gollhang hon jong ijakai ana kigon tup uvin lang, ajou teng le mipi lasah khomna, inu ipi uvin adam laiya ana ngainom, ana deilhen, nilhum ngailou Zion khopi ti chu lakhong bul hon jong holdoh san ana koi ute. Tuni hin chomcha Pathen thu a kitilkhouna ana nei ute, ajeh chu ipiu, inu, aphatna ho, chuteng le abol theina ho, ahatna ho, abonchan ingailha tauvin. Ijah ho jouse u chu eiho dinga jong tahsa lam hinkho a kitilkhouna thei ngen chu ahin, hijeh chun tua hi ama a kona kitilkhouna ban uva, lhagao thu a, Pathen thu a kona hi chomcha Bible chang khat le ni ina simdoh uva, hiche lai muna kona lomtah a ama lungdamsa ahi, lhan lama ina poh diu tan tin. Tuni ipiu, inu chung lungdam sunga in kasimdoh nom Bible khat aumin, ijah khah lou jong ahipon, phatseh a ijah ding sao chu ahi. Tuni hin Pathen thu ahing jing ahi jeh chun, avelin khatvei tuna ideisah nau Bible chang hi hin phot in sim ding kate. Thuphon bung 14, chang 13. Chuin vana aw ahung gingin, sunin tukal a Pakaiya thiho changse chu anunnom ahiuve. Amaho chu atohgimna a kona cholngah ding ahiuvin, anatoh changsen, anatoh changun, anungu ajui a ahijeh chun, tin Lhagaovin aseiye, tin kajan ahi. Pathen in athutheng ho jouse in phatthei eiboh piu hen lang. Ka insung mite ho, puldou lhilonna kiti hi phat tinin ija jing tauvin, eiho insung seh seh a lhung jong chu ahipon, Pathen eingailut nau, Pathen kitepna tahsan chaten imolso nau, thina nikho ahi jeh chun, koiman kipel thei pon, hia chun vetna le tunin jong pel theilou thina hi inu ipiu hin akimaitopi a tuna thina gal hi ajo ahitai. Thina gal ajo a tunia hi adamlai kum 103 hinkho ahin man ahin, hiche tunia hi ama adamlai a athilbol natoh hin tunia anung ajui ding ahitan. Hiche adamlai a Pakai a dinga kisit umtah a thilpha abol ho, anatohna ho hin nikhat tengle Pakai anga hettoh phatman asan ding ahitai ti chu kichehtah Bible a konin imudoh uvin, puldou lhilonna kiti hi eiho tu tahsa hinkho seh seh a um ahipon, Bible a jong ivetna hile puldouna, lhilonna kiti hi mun tamtah ana kimun ahi. Abraham jong puldouna hinkho ana mangin, a inneipi Sarah kum 127 alhin athin. Nasatah in hitichun apulna douvin atahsa jong ana tongkha leuva ahinla, ivet kit na hile Abraham Pathen nei ahijeh chun Pathen in alhemin, Pathen a konin lungmong in ana um e ti hi Bible a kichehtah in akimun ahi. Aban kit na chun vet kit na hile Mose le Aaron jong hitobang chun amite ana dalhah chun amiten nasatah in pul ana dou uve. Israel chaten khatvei kum kum tengle adam lai lhonin athu nilkalna le hitichun amani thupeh Pathen a kona aw hung gingte ho jui jou louna ana neiu jongle amani hinkho bei ni hin Israel chaten nasatah in puldouna ana nei uve. Hijeh chun Aaron jong hi athi nikho chun ivetna hile Israel chate ho hi enna lou helin ni 30 hitobang chun kap pumin hinkho ana mang uve ti akimun ahi. Hinla chu ivetna hile Pathen koma apuldounau alhilonna ho chu Pathen ahen, Pathen in amite ho ahin vilin, ama a kona lungmonna Pathen ahin peuvin, Israel chaten jong hiche lai muna chun Mose le Aaron pul ana dou lai u chun Pathen alhem uvin, hiche a kon chu Pathen koma akilhepnau chunga Pathen koma ataovin, maban hinkho a Pathen in hitobang chun alamkai diu phatchan ana pui, hichun ana peuve ti hi Bible a kimun ahi. Aban kit na chun ivetna le David in jong nasatah in pul ana dou uve. Bible hin ivetna hile Saul le achapa Jonathan athi hi David a dinga nasatah a atahsa akeh khat kilamang bang jeng. Ajeh chu ipi ham itile gal dinmun a jong, gal mun a jong nasatah a David in akisonpi hi adia Saul le achapa Jonathan hi ahi. Amani jal a jong hi ichan ichan khat a gal hi ana jo uva gal hi aman u ahi. Ahinla gal mun a Saul le achapa Jonathan athi ni hin David jong alung ana behseh jengin, akeh-ah pon chu abat tal jengin, Pathen angsunga hitobang chu akiphin jeng ti chu Bible a hin 2 Samuel bung 1 chang 17 a kon akimun ahi. Ka insung mite ho, Bible a jong hin ivet na hile, puldouna, ahilou mitlhi lonna tamtah ana um e. Ahivangin Bible hin ivet teng ahile, puldouna mitlhi lonna neite ho, Pathen neite ahi jeh uvin, Pathen ana lhem uvin, Hijeh chun Pathen a konin lungmonna ana chang jiuve ti hi akimu ahi. Hichun lekha jihpa khat in asei hi, thilonna puldouna kiti hi time of spiritual growth, lhagao hinkho a dinga ipi ham kalson behna ahi, atin ahi. Ajeh chu Christian te dinga hi thina kiti hi, puldouna kiti hi, nitina hitobang chu ihinkho uva lhung jing ahin, ahile hiche puldouna pa chu Christian te a dinga Pathen toh kinaina nikho, Pathen toh hitobanga chu Pathen cha hina tonsot hinna ineina uva tahsan molsona khat nikho khat jong chu ahi. Hijeh chun lekha sunpan, puldouna nikho hi Christian te a dinga lhagao lam hinkho kalson behna le Pathen thangvahna nikho ahi tin ana seiyin ahi. Chuteng le thina hi ikimaitopi cheh diu ahi, ka insung mite ho. Tuna inu uvin hin thina ikimaitopi ajo ahitai. Tuna adamlai chang eiho hin thina ikimaitopi diu vah ahi. Ahile tuna thina kimaitopi na dinga ipi ti kigot uvem ti hi question ikibol nom uvin ahi. Thina kimaitopi na ding hin, kimaitopi ding dan jat ni aum in ahi. Jesu Christa tahsan a Pathen cha pengthahna nei hi a, thina kipah tah a kimaitopi na kigotna khat ahi. Chuteng le abana chun nina a chun, thina pel theilou hi toh lhon chun, Christa neilou, kinepna neilou, lungmonna neilou, thina kimaitopi ding ho chu thina hi akicha. Thina hung lhung ding hi ipi ham thil lentah khat bou in atoh dia kigel ahi. Ni aum in ahi. Tunia hi hoiche joh a hi thina hi kimaitopi dia kigotna inei u ham ti hi tunin question kabol nom in ahi. Kei vang, tunia hi thina hi kipah tah a kimaitopi na tunia hi kigot tupna kanei a, Pathen koma kipehlhahna kanei a. Pakai koma kahin hin nanga hin, kathi ding chu kahamphat ahi. Mitheng Paul asei banga na, keima kigot tupna ahi. Tunia ka insung mite ho, vannoi leiset hi khojin nau gam ahi ti chu iheuvin. Hichun tuni hin thina kimaitopi soh kei diu, koima chan thina apeldoh theilou ding ahi. Ajeh chu Pathen thutep ma ahi. Yes, tunia hi kipah le thanom tah, lungmong tah a thina ikimaitopi diu ahi. Ajeh thina kimaitopi, kipah tah a kimaitopi jou teng le, tunia genthei hahsatna pumpum a ithilbolna toh ho, Pathen a dia panla chu hon, inatoh ho chu inung ahin jui ding. Pakai anga ikilah nikho teng le, hiche chun kipana eisosah intin, Pakai koma kipana lallukhuh, jona lallukhuh Pathen in eipeh diu ahi. Hiche kinepna pa chu tunia hi tahsan chaten inei jal uva, Christian hinkho hi, chelai hinkho hi, hitobanga chu ama lamket puma hi Jesu nung ajui ahi. Hijeh chun latha jihpa in, o, chelai ihiuve, cholngah louvin, Pakai hatna ginchan khopi hoi chu jon u hite. Kama lui gal a khopi nom chu hiche la khu ahung kisah ji teng le, athucheng phatah a kangai teng le, thu tamtah kisei sangin kalungthim in nasan eihoupi jin, kajun le jing jin, kathuseina jousen hiche la khu la hing ahi dan hi nasatah in kasam phong le jin. Ka insung mite, tunia hi chelai Christian hinkho tulai hi chelai ihiuve. Hijeh chun khopi jona chelai ihiuvin, ilhun kahseh a chu genthei hahsatna tamtah um ding ahi. Thil tamtah ikimaitopi diu um ding ahi. Ahivangin Jesu lamket puma iche jing teng le, nikhat teng le tahsan chate ho jouse ikinepnau Pakai anga aboncha ngaicham kima um intin, itahsanna ho imolso diu ahi. Hijeh chun tuni hin, adia tuna eidalhau Pi Phalhoi insung mite ho, tunia hi ajouvin tunu khat seitan, kum 103 hing kiti hi inam sung uva um behseh lou ahi. Tuna atu achate hin tuni nikho a hi Pathen nasatah a ithangvah diu lomtah chu hichu. Tulaiya mi tamtah anu apa hitobanga chu kum 45 khangdong chacha a, Achate, anu le apa thi jong mu jou, mu lou. Hitabanga chu anu le apa ngai lai tah, anu le apa na dalha tamtah um ahi. Tuni ama hi lungna chim tah aman jong insung ahin gelkhoh a, insunga angailutna jouse na ahin toh a, eihon jong ama chunga hi ingailutna nau na chu itoh uva, lungna chim tah ikilhah u ahi na. Hia tunia hi thina gal jou cheh cheh le ama hi avangphat ding ahi tia kaseidoh nom e. Ajeh chu kive hen lang le inupi jong hi ama hi mipha, Pathen ma-anga jong mipha ahi ding chu. Ajeh chu hougut mi, achate a dinga tao jing mi, atute a dinga tao jing mi, Pathen houvin theng bel mi, Pathen ngaisah mi, minu khat hina katahsan chu. Pathen in phatthei boh nau kavetna ahi. Yes, tunia adalhah insung mite ho, achate ho, atute ho, atusonte ho, igel diu hi, ipiu, inu hi, hitobanga Pathen a dinga kingai hi a Pathen achunga lunglhai kum 103 ahin sah chu la. Tunia aman adalhah atobang khat atu achate dia eidalhah piu hi, ichan geiya chu Pakai a dinga pan ilah diu ham? Yes, tunia kitilna, kitilkhouna a ilah diu ahi. Yes, puldouna nikho chu Pathen nei nikho ahi, tahsan chate a dinga. Pathen ma-anga tahsan imolso nau nikho ahi itiu chu. Tunia hi thina chunga hitobanga eihon ikitilkhou uva, ilhahsamna ho, ilhinlelna ho Pakai anga ikivetchen uva, inu ipiu jal a hi eihon athahbeh a ikitilkhou kit uva, athahbeh a panlah kit uva, Pathen a dinga Pathen lunglhaina hinkho mandohna ding le tahsa lhagao a toh gasona dinga hi, hitobanga kihambol tah a tunia pan ilah kit diu ahi ti chu, inupiu a kona ivetdoh uva, ama a kona ipi ham aphachacha hiche chu ilahdoh uva, eiho iboncha kitilkhou nei uva, Pathen a dinga sinthei umtah, Pathen lunglhaina insung ihi theina diuva chu, nasatah maiya damlai chang ikihambol diu ahi ti chu, tunia hi chomcha a iga seidoh u hintin, ipi hijongle kipa umin, Pathen itaonau sangin, gol le dai jong tuin ahung phatan, ijakai Pathen in apat apat a itaona ho ijakai Pathen mapuina ichang uvin, ajouvin nu naseitan, gol le dai ho jong hi phattheina go ahi tin, atahbeh jong ahin, go ajuh lou va ahile mihem a dinga hinna damna jong lhasam ahi jeh chun tunia hi Pathen in aphatcha a gol le dai ahin juhsah ahi. Hichun tuhin ipi hijongle, Pathen thu a ikitilkhou nau chomcha khat hichan chu hisah utin, mihem hina a seikhel seival aum khah le, kingaidam utin, amavang Pathen thu a kona kilhep lungmong na theina ding le, ipiu, inu uva kona kitilkhouna thei a dinga, mudoh thei dinga, igeldoh theina diuva iseidoh ho, Pathen in eiho jouse a ding phatthei boh peh tauhen lang. Tuhin, ama la deilhen chu iboncha in idin diu, isah diu, nilhum ngailou Zion khopi ti hi sao hitin, chuphat sunga hi, gollhang ho, mopo hon hin sutup chat uvin lang, ajou tengle, hitobanga chu ama ngailutna, ipiu, inu ngailutna geldohna chomcha ina nei diu, chujou tengle keiman thuchang a lhahdohna kanei a, taona kaman tengle lhan lama ina che diu hintin. Tuni bonchan ding utin, la chu ana sa khom te. Ngaijin kamau kakapsu nitin in. Ngaijin kamau kakapsu nitin in. Hon loupi silin lengin lhasat in. Hon loupi silin lengin lhasat in. Kei dia jong hon umna chu gam a chu. Kei dia jong hon umna chu gam a chu. Kangai tave, kangai tave. Kangai tave. Kangai tave. Hon loupi, hoina jouse sa in. Ahoina seijou lou gam chu. Ahoina seijou lou gam chu. Thisan in ahung kai zalenna gam. Thisan in ahung Tuni nisim 1, alha lha 9, kum 2025, Vangkhom ni nikho hin, aum talou, ipiu, inu, Thanghoi Haokip hi thokitna ngah dinga lhan lama pui dingin keima Pakai lhacha, Reverend Seiminlen Haokip, Church Pastor in Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, ama hi imuna kona lhadohna kanei ahitai. Ka Pau Pathen, tuni nikho ka ngai tah u, ka it tah u, ka sahlut tah u, ka piu ka nu vin eidalhah nau nikho a, ama lungdamsate ho lomtah a vuilimna nei thei dinga phat pha, phat hoi neipeh jal un kipa thusein, na min loupi sangtah in kan thangvah u ahi. Pakai, na vahchoi la kasa uvin, sei dinga lom, bol dinga lom ho kichai nunga tu phatna hi, ka piu hi alungdamsa hi, in muna kona kahin poh uva lhan lama kikhen kit louna gam lhun theina dinga thokitna ngah dinga hi, alungdamsa kahin koi diu ahitan. Pakai, tu phat chan geiya neipui hoina ban uva, hiche lai muna kona ka kalson doh teng u jongle, ka bonchauva na thilbol theina Lhagao Theng in ma neipui jouvin lang, boina imacha um nahi la, alungdamsa hi lhan lama ka koidoh uva, in lam kahung kile theina diuvin, na lungsetna in kamau neipui diu nakoma ka tao u ahi. Pakai, tuni a adalhah achate, atute, abonchan Pathen nanga kona lungmonna chu napeh ding nakoma ka tao uve. Pakai, amahon jong tuni a anu ngaitah u, api ngaitah u adalhah u hi, adam lai hat laiya thil nanga dinga kiset umtah na atohna le tahsa lama inchen louchen ngailutna ho ageldoh uva, insung mite a dinga tuna ka piu abeina nikho ahi, mailam a tahsa lhagao hinkho a kitilkhouna joh Pakai anei theina diuvin, tunin achung chan langkhat cheh a houpi in tin nakoma ka tao u ahi. Pakai lungset theng, hiche lai muna kona kalson doh uva, hilai mun kong le lhun kahseuvin, nangman ma neipui tauvin tia, keiho jouse nakhut theng kivopsen chonset a ka um lai tah uva, thisan man u tan hetdoh, hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Tuin, tohkhompi ho, Pakai lhacha ho masa utin, gollhang hon alungchim podan uva insung mite oltah a iche uva, uve. Lunghel in lhangpin ka galdoh le, lhum mei a kai in lungdon na gam ahin. O tuni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghelna gam ka dalha, gol deite toh nomtah in Nisim e kimuto ding lui gal a. Van khopi tulai ka gal dot le. La thah ngei le pa sa khungpi a thong e. O tuni ka lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam ka dalha. Gol deite toh nom tah in ka leng un. Ngai chim pong kate van la thah ngai. A choi nau la ngai in ka lung a leng e. Ba na chal kit tau tin. In mun a kona chulai mun chan gei in puilhung uva i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Keiman Pathen thu hing hin sim lhang kate. Korinth lekhathot khatna bung 15 chang 51 a panin 56 chan gei hin sim ing kate. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve, ibonchauva ina imutmut lou dingu ahi. Ahinlah sumkon gin nunung pen a chu hai khat sunga mitphat kah louva ibonchauva kikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding chule athiho chu monmang thei louva kaithouva um ding, chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile hiche monmang thei hin monmang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei in monmang thei lou chu akivon a, thi thei in thi thei lou chu akivon tengle, chule jona in thina chu avel lhum ahitai, tia kisun chu guilhun ahi. Pathen athungin eiho jouse a phatthei eiboh piu hen lang. Tuni in hiche ingailut tah u Pi Phalhoi Haokip, ama hi tuni nikho a hiche lai muna hi thi kit louna gam alhun theina dinga hi, hiche lai lhan muna hi thokitna ngah dinga ikoi diu toh lhonin, tunin hiche monmang thei, tahsa monmang thei lhagaova kaithouva um theina ding keima Pakai lhacha Reverend Seiminlen Haokip in inu hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina vuiliamna kanei ahitai. Koitabang leiset ikholjin nau sunga hing lenkhomna achaina hita toh lhon ivailhah nau, ingailut nau vetsahna in song hen lang lei jong le ithina chelsah un te. Kahung kondoh nau le kakile kitna dinguva na um hing jing ka Pau Pathen, tuni nikho in kapiu kanu uvin Pakai thina gal ajo tah jeh in kakipah na min loupi sangtah in kathangvah uvin ahi. Pakai kikhen kit louna gam, thi kit louna gam ahung lhun theina dinga hiche lai muna lungdamsa hi kahin koi uva, hitabanga nikhat tengle Pakai nangma kouna ogin ja a hiche lai muna hi thokitna anga ding ahitan. Vo Pathen, hiche lai lungdamsa kahin koidoh nauva hin adeh deh a nachate ho, hitabanga ama chungchang kahung kimanchah nau aban jong in nangin ma neipui uva, hiche kanatoh ho ijakai hi Pakai lomtah kahin chai theina diuvin, adeh a himna thal hin pana tu phat chan gei hin puihoi Pa Pathen chun, mailam a jong khangthah te ho hitabanga chu nangman namanchah kit a, boina imacha umlou lomtah a lungdamsa hi kakoidoh theina diuvin, nathilbol theina Lhagao Theng ma neipui din, ngaicha a chonset a kaum lai tauva, thisan manlu tah lhatdoh a chungnung Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. La sao tin tun gon hon na hin tong pan tauvin te. Pi u nu ngailutna jal a, tha le jung sepkhom a, khangthah te ho, pa te ho jouse chunga kipa thu i phong uvin ahi. Pathen in thilpha abol chu Pathen abon un phatthei boh tauhen. Hetjingna, Mistress Phalhoi Haokip, apenna nikho kum 1922, abeina nikho kum, tah nisim 30, lha 4 kum 2025. Isim lhah u toh lhon in hiche lai ipiu, inu, ingailut tah ivuinau lhan hi, koitobang hiche lai lhan song kitung hi hetkhel jeh a suse ahilouva le subalkham le Pathen in ngaidam hen lang. Amavang koitobang hena sasa a khanset mana subal a hiche lai mun susem le Pathen in achung thu tan tahen. Jona ipi Pathen thangvah in um hen lang. Former Gambih Mission Chairman Pa Onkholun in Pathen thangvahna taona khat mang tin in lamai ni kile doh tai. Na pa. Nu Phalhoi, Isaiah themgao lekhabu a isimdoh bang uvin, Mevin tuna hi ama hi chamna lut lou ahitan. Tua pat a thokit nikho tah a dinga alupna jal khun chu ngai kichol ding ahitai. Hichun insung mite ho lhamong tah in lam kile ding Pakai mina kan thepna uve. Pathen henga tao hite. Vana um ka Pau Pathen, hiche kanu tahsa thina chungchanga jan lhah pat a, houbung mithengte ho le khosung veng sung ho jouse lhagao a nang nan ven ding a, tunia jong hiche lai lhan mun tah a hi nasopa, nalhajapa thempu kin natohsah a, hiche lai ama atahsa vui le mamna dinga natong dinga khangthah ho abonchauva nangin lhagao a naven tuma kisukha na kitohkha na umlouva, keiho jouse kalung nachimset nauva kachai thei tah jeh uvin naphatna nakoma kipa thusei namin kathangvah uvin ahi. Amen. Ka Pau theng Pathen, hiche lai khosunga thina aban ban chan kahung tauvin, nangin pha nasah le kataona neilunglhaipi in lang. Amen. Hiche thina hi Pakai Pathen ka khosung uva kona chomkhat neiladoh pi ta diu nakoma katauve. Amen. Kahing nalai changsen lungmong tah a hinkho kaman thei uva, chukit le hitobang kingailutna suhpunga umpa hi, amavang hiche che jong peh dingin houbung mi le pastor pa le tohkhompi ho phatthei boh jing jeng ding nakoma kataopi uve. Phat chomcha kabol khel um le ngaidam uvin lang, kanatoh thilbol jouse nangma mina tohmol suam jeh a, nangma phatthei bohna kachang uve ti kipa thu kasei a, mailama jong hitobanga hi hamsetna vangsetna hitoh kakhopi u hi ivenbit tah ding uva ka Pakai Jesu mina nangma katao ahi. Amen. Katao te lama. Leiset a genthei a ngahna bei. O iti lunghel lungdon bul kadou dem. O tuni kalhum jou poi leiset a hin. Kin ho itol diu. Kin ho hin lam masapen ding chun tunia reception a pang hon kin hin lang tin. Amaho kichai teng le insung miten abol nom them them ho maicham lui doh ho hin nei uvin tin. Pui teng le pang jouse chaina pastor pan ibolpeh u ahi. Kipa umin Pathen mapuina jal in lhan lam ikichai uvin tun insunga maicham ibol diu jeh uvin. Phat chomcha hijongle Pathen henga kinpi dohna hin kati. Kakipah uve hingjing ka Pathen, nangman phat phat le phat hoi neipeh uva. Hitobang kapenu uvin eidalhah na chung uva kin loupi tah neichaisah uva. Lhan lama kona kahung kile uva tua jong inmun a Pakai, insung mite dinga maicham sem thei dinga neikoi tah jeh uvin namin loupi sangtah in kathangvah uvin kahi. Chapi don khomna diu. Secretary pan taokhomna eimanpi tauvin, achunga kipa thu sei uvin. Cha hin hom uvin lang. Hiche kin akichai teng le hin kho jong ani pha ding, chutah le mipin ibonchauva kitoh tah in anei khom diu ahi. Reception a hon phat in lang phat te. Tunia inu, ipinu ngailutna jal a anei khamkham hin tohdoh ho chunga kipa thu, reception a tou kahi jeh in, nachung cheh uva kipa thu kahin phong in ahi. Tunia ikithokhom nau uva hin, choi kei koma reception a eipeh diu chu ahile, chini kg 7 ahin, saipikhup khat toh, sa kg 1, sa kg 1 chu khulanga kisol tan, hijongle amahon jih lut peh uvin ati jeh u chun apute hi di dan ahin, chulanga chun kijih lut tan. Asum a ini choidoh ho, inei khamkham ini todoh ho chu ahile tunia agomin 15,580, 15,580 ahin. 500 chu ahile khulanga achat le hon, amahon 500 alauvin, amaho kom langa chun, chulanga chun ani kipe khat, ani kipe tan, atutia ahile, chulai a um sese hi, 15,080, hiche hi tunin aval langa um sese chu ahin, hiche hi insunga khat pen, kape gin ham, ala thei pen khat na, hung kila le chun phante. Ale thei ding khat in hung lau. Hiche asunga list jong um mai tan hiche. Hiche sum ahi. Hiche a list ahi. Chang kape thei ding tan. Kei phat chan chu tan. Kipa umin, jing jan lha pat a, boina le hahsatna umlou hela, chan geiya hin pui u, i Pa u Pathen, amin loupi kan thangvah in, tuhin, tunia kanu vuiliamna kin neipi Pathen lhachapu Pastor pa langa hung ding le phante. Abanin kapu, kapu Jamsei. Kapu Jamsei jong pon kanu chunga pon thu kibol hi, kanu mema ja ja kan ti u hi. Abana tunia vaihoma ipanpi u KBC Treasurer pa, Pa Henkhosei aman, ama jong hung ding hen lang, hiche pon hi hung la, hung sanpeh le phante. Sei ding jong tampi tah kanei in hijongle, hitobanga goju jongle, nei ngailutna chung uva, naboncha chung uva kipa thu kahin phongin, abanin, conductor pa, phat kahin pe tan ahi. Insung mite a kona bol dinga lou ho ahin bol tauvin, insung mite Pathen in phatthei boh hen lang. Tuin phat ho chaina dingin, Pastor pa in lhamonna maicham ho Pathen khut a lhandohna taona phat ahin man ding, ama in, hiche kin kichai teng le mipi aneh khom nom ding jeh chun, aneh ding ho jouse phat chaina aboncha ama kin hi dingin Pastor pa phat ahin pe. Pakai phatna jalin tuni kin gonte ho lolhing tah in ichan lhah uvin, i Pa u Pathen thangvah in um hen lang. Tua hi insung mite a dinga maicham semna, taopehna, taokhomna inei diu ahin, hichun tunia hung kalsong u le naote ho tamjo hi kin hung kichai le in lama ikile diu ahitan. Tuni a, le piu, inu Vilda la, insung mite ho hi. Alhamonna, itah nei theina diu le. Maban hinkho a, inchen lou chenna lam phattouna nei theina diuvin. Ahung kalsong changse in, taona ina manpi diu hin tin. John bung 14 chang 27. Lungmon kadalhahpeh nahiuve. Kalungmonna kapeh nahiuve. Kapeh hi miho vannoi, miho peh tobang poi ati. Pathen thu a kon imu jal Pathen thangvah um hen lang. Tunin insung mite ho jong Pathen a kingai u hitin. Pathen a kingai uva le Pathen in ama a kona lungmonna eipeh diu ahi. Hichun Pakai Pathen in insung mite ho jouse abonchauvin lungmonna peu hen lang, mailam a atoh atham nauva Pathen in hitobang chun phatthei boh jing tauhen ti chu iseidoh nom u hin tin. Tuin, cha jong, donloi jong chu um uvin, phat sot tah la talouvin donchai u tin. Hiche hi taokhomna bonchauva inei diu ahi. Taokhomna insung mite ana itao diu. Keiman achaina, maicham lhandohna kahin nei le. Hichu ineh le te ho lhandohna kahin nei le. Hiche lai kona phat chu hung kichai ding ahitan, tuhin ibonchauvin ogin in insung mite a ding taona namang taute. Nachate ho, nangho nei lungset uva. Tuni kiti hi Pakai, mem a dinga kipa. Hilai insung mite ho Pakai, kanu, kapi, kapi. Eidalhah nau nikho a Pakai nachate ho. Akimkon te hung boina imacha um hel a. Nangma puihoina le umpi le kachan jal a kipa lungset umpi sang na kathangvah e. O Pathen tuni hin. Thina kiti hi namite a dinga kipana nikho ahi. Thina nikho hi Pakai namite a dinga. Ko kasona nikho, tahsan. Pakai, tabang a sona nikho ahi. Tuni kanu kapiu jong Pakai thina gam jou ta. Tuni a Pakai kikan thil louna gam. O Pakai Pathen, thil louna gam. Tuni a lhung theina dinga, thina gam le jou a. Nangma Pakai thokitna nikho nga dinga. O, lhan na bang mai ta. Tuni Pakai damlai chang dalha. Nangin lungmonna, lhamonna, neipe uvin lang. Adalhah atu achate Pakai bonchauvin. Nangin Pakai tabang atohna lam lam uva. Nangin lolhinna macha neihin pe in lang. Pakai tabanga chu. Hiche insunga adalhah insung mite a kona. Mailam a nangma phatthei bohna toh kasona kanei theina diuvin. Adalhah insung mite ho. Tute ho, chate ho. Pakai nangin lungmonna napehna bana. Insung hi Pakai lolhinna lama napuina kong khatau ahi. O Pakai Pathen. Pakai tabang insung mite phatthei channa ding le lungmonna nei theina diuva. Taokhom thei a, nangin tu phat nang damna neipeh jal un, kakipah un namin loupi sangtah in kathangvah u ahi. Pakai Pathen tuni a, insung mite kilhaina hi, nangin kapu Abraham, Isaac, Jacob maicham, gimnam tia nasana, phattheina chanpeh bangin tunin, akilhainau maicham hi insung mite a dinga lungmonna dihtah chantheina maicham hisah in lang. Chuteng le Pakai mailam a, damtheina, lolhinna, adeh a dalhah insung mite chunga naphatthei boh kachan nau maicham hi dingin, nangin phatthei boh din nachan, nakhut thengtah a kahin lhandoh nahi. Pakai lungset them, tuni nikho a eingailu uva, hung kalsong ho, Pakai tabanga chu insung miten chol le nang kahinau toh thoin, hoiva theina dingin Pakai kingailutna ankong teho ahin gouvin, hiche kaneh ding ho jong Pathen nangin phatthei neibohpeh uva, keiho jouse a dinga damna ahi theina dingin kaneh ding teho jong nangin phatthei bohna khut thengtah a kahin lhandoh uve. Kadei bang tah cheh uva kahung taonau uva kakhelnau eingaidam un, kathum khat phatthei bohpeh diuvin chonset a kana um lai tauva, thisan man u tang lhatdoh, Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Mihem chenna leiset gam hi chulkit tei ding ahi. Pakai nikho alhin ding le, lhenchom chaten nomsa ta ding, nopna vangam jon tauvin te. O, ka ngai ngei e, Pakai mun sem, tonsot gam chu. Zion khopi nom chu ka lhun teng le, ka kana leiset gam hi ngai talou ding. Pakai in keima lah a phat chan, na taonau ka sang e. Hing nikho nangma ka hu. Ventu hi la phat ta ahi, Pakai golvah an kong ding. O, ka ngai ngei e, Pakai mun sem, tonsot gam chu. Zion khopi nom chu ka lhun teng le, ka kana leiset gam hi ngai talou ding. Pakai Jesu nangho dingin mun ka sem e ati. Asem Salem khopi a chun mitlhi long a kikhen umlou ti ka het in lung ka ngal e. O, ka ngai ngei e, Pakai mun sem, tonsot gam chu. Zion khopi nom chu ka lhun teng le, ka kana leiset gam hi ngai talou ding. Lungdon kana leiset gam thi a ka lenna a ko. Van khopi nom ka dot le, mitlhi long a kikhen kitna um talou ding na gam a chun. O, ka ngai ngei e, Pakai mun sem, tonsot gam chu. Zion khopi nom chu ka lhun teng le, ka kana leiset gam hi ngai talou ding. Zion khopi nom chu ka lhun teng le, ka kana leiset gam ngai talou ding. Alanga se koi le, lam mata lam len, applicant bu ho. Bu le secretary pa la lo ho. Lang khat langa sei da chu kapi le kapu. Lang khat la sei da chu la ajinu khat la kanu hi ki. Lang khat sei da chu kapa. Nanu neo da chu na. Kanu neo le kapa neo. Amani ja le jong, Pathen kathangvah ne. Ai le insung mite, tucha ho loi. Ai le, nei te khat te ni jong na net on tan. Ama hi la tu la tu la kapa te la a. Mi gup la mi khat le le ka nei tauvin tu le tua hi. Ka insung uva dinga ka pa u. Chule bou bou hi ka nei tauvin. Ama jong ka nu hin chan sanga hin kum sot jo hing dingin, hung man lang, aji acha, atu acha, insung hi phatan, hin vekol hen ti hi, Pathen mina damthei, Pathen in damtheina hin pen lang, hin khosah hin pen ti kan sei nom e. Kan lai Gofico te a khan. Hiche Gofico ka tute hi ahile, tu chunga dinga apiu chunga hin pan nasatah a la uvin. Seichim jou lou kipa thu akiphong in. Amaho jong hi, tu chunga apan lahna achate, apute in kabol got amahon. Hiche hi eilahpeh uvin. Anu toh akijahmat na jal uvin jong, achunga kipa thu kaphong in. Tu chunga an podoh hi, bong keu ahipon, an chan gei, bongnoi chan gei, chini chan gei, malcha chan gei apodoh cheh uvin. Achunga hin kipa thu aputen seichim jou lou kipa thu kaphong uvin, amaho jong tunung tuma banna, tua sanga hoi jo le pha jo in, chaga genthei hahsa, kithopi jing nan Pathen phatthei boh tahen. Amen. Pu Sulou toh, aloinu, jinu, jinu, pute, jinu, amin hi, henom kamin tin. Seilou dam kati le. Seilou thei kahipon. Tu dei kin. Ama dinga tarara. Ama da pute. Iphala da pute. Pute group ahi ve. Lolhing tah. Ko amang su ko hi ve. Achunga kipa thu kaphong e.